Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n trial ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd.
So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Brodyr, Ysgol Plasmawr. Caerdydd 4, pitch number 4, Ysgol Brodyn Ebor, Ysgol Bro Teulu. Caerdydd 5, pitch number 5, Llangatwg School, Ysgol Bro Eden. Caerdydd 6, pitch number 6, Tredigr Com, Ysgol Yslafera. Caerdydd 7, pitch number 7, Ysgol Bethlehem, Ysgol Bethlehem. Caerdydd 9, pitch number 9, Haverford High, St Kenny's School. Caerdydd 10, pitch number 10, Ysgol Aberwen, Ysgol Eidwaith. Caerdydd 11, Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n trial ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Fod gael merched Cwmronda I cael 13 os gwelwch yna. Cwmronda girls, please make your way to pitch number 13.
Buckland, Jacob Washburn and Mason Phillips. Nid i sori cael neu pedwar o golf yna. Ian Buckland, Jacob Washburn and Mason Phillips, please make your way to pitch number 14. Look in.
to 11 yn y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn saith in the boys year 7 competition are Caerhyd 1, pitch number 1, Fitzallen, St Albans, Caerhyd 2, pitch number 2, Ysgol Brogwai, Ysgol Ysgrifera, Caerhyd 3, pitch number 3, Abersychan, Radicon, Caerhyd 4, pitch number 4, Ysgol Dyffryn Aman, Ysgol Uwchradd Aberteifi, Caerhyd 5, pitch number 5, St Ilos, Treorchy Com, Caerhyd 6, pitch number 6, Gowerton School, Cymru Gwyndy, Caerhyd 7, pitch number 7, Cardiff High School, Ysgol Gwir, Caerhyd 8, pitch number 8, Alpha School, Ysgol Broden Ebor, Caerhyd 9, pitch number 9, Cathedral School, Ysgol Llanhari, Caerhyd 10, pitch number 10, Harvard West High, Ysgol Cardiff Elin, Caerhyd 11, pitch number 11, Basic School, Bryn Cerion Com, Caerhyd 12, pitch number 12, Ysgol Bailbadlen, Ysgol Bro Merthyr. Modd i Treorchy Com wneud eich ffordd i Caerhyd 5 ysgwelwch yn dda. Treorchy Com to pitch number 5, please.
Triog.com, wneud eich ffordd i Caerdydd 5 os gwelwch yn dda. Triog.com, please make your way to pitch number 5 immediately, please. Oes modd i Urdd WRU wneud eich ffordd i Caerdydd 2 os gwelwch yn dda. Urdd WRU to pitch number 2, please. Oes modd i bechgyn blwyddyn 7, Triog.com, please wneud eich ffordd i Caerdydd 5 os gwelwch yn dda. Triog.com, please make your way to pitch number 5, please. Wait there, Manny! You weren't Manny, head over, mate! Rudy, swap with Manny! Don't chase! Yo, dude, you gotta try! Do you want to go try? You can try. Watch it, good! Hands, have a go, Zee! With him, lads! Good, Zee! Get your run! That's your run, Colin! Yes, Jacob! Hands on! Oes modd i bechgyn blwyddyn 7, ysgol Llanhari, please wneud eich ffordd i Caerdydd 9 os gwelwch Hey, yn dda. keeper, we just gone through this, Ysgol boys! Llanhari, year 7 boys, please make your way to pitch number 9, please. Zee! Zee! Get out! Zee! Zee! You're too close! You're holding her! George!
Unlucky lads. Jacob, deeper. Yeah, go back. Sandy, come a bit wider. Get with him! Pass! Pass! Okay, my next up, I'm Una Blake. The next game is at 11 o'clock. And I just play a basket blue side in the boys year 7 competition. Ar Carrie Keane, pitch number 1, Ysgol Bangor 9, Ysgol Blackmawr. Carrie Dai, pitch number 2, Ysgol Bro Teulu, Ysgol Maes y Gwendraeth. Carrie 3, pitch number 3, Bryn Cylennog, Ysgol Bro Eden. Carrie 4, pitch number 4, Green Hill, Pont Tawr. Carrie 10, pitch number 5, Ysgol Glantaf, Ysgol Gwyntyw. Carrie 6, pitch number 6, Ysgol Calon Cymru, Ysgol Bryn Tawe. Carrie 7, pitch number 7, Mountain Ash, Whitchurch High School. Carrie 8, pitch number 8, Bishop Stencon, Ysgol Brynglyn. Carrie 9, pitch number 9, Llangallwch, Man. Rio, deep. Carrie 10, pitch number 10, Ysgol Afon Ysgol Brodyr. Jacob, Carrie 11, pitch number 11, Henley Olcombe, Stanwell. Carrie 12, pitch number 12, Ysgol Cwmronda, Ysgol Ddwy. Carrie 3, pitch number 13, Cyfarthfa High School, Rosemont. Carrie 4, pitch number 14, Bryn Ceg School, Spring Tennis School. Please now take forward the KI and barra to get win. Please make the way to the pitches ready to begin.
Get with him! Pass! Yo, you could have got that. You could have got that. Yeah, I could have got that. You like this Kelly. Go on, Rio. Want it, you don't. Want it, so. Want it, you don't. Copy. I just spin the ball that way as well. The ball that way. Oh, whoa, missed. Yo, they're shaking our eyes, that's cool. Ryan yn pwtni hefyd. Oes modd i Cernio'n Comp, nid eich ffordd draw i Caerhyd 11 o Sfyrdda. Cernio'n Comp, please make your way to pitch number 11, please.
Seth, get the forwards off of the mat. Yeah. Daniel, Joseph guys are knocking that. Johan, touchline with any of you. Yes, no. All of it does just now, so Johan. Sir, als je kan try, if you get it out, absolutely. To the bail, boys. Land Mukina.
Seth! Ruben Kellan on hook there, Oliver Carter. Joseph, quality scrum half, Phoebe. Oliver Kellan in the back. Ruben in the... To your right. There, winded. And the line, Ruben! Stop the post, Joseph! High Gatler down the post! High Gatler down... Joseph, post! Good tackle! Hill! Hold it on, hold it on! Take the ball, Ruben! Ruben, go! Ruben, go! Ruben, go! Go! Somebody there! Pass! Somebody there! Fix! Never mind on that, go inside, go inside! Go inside! Tackle appeal! Oliver Harris Master and boy, man! Peel! Good boy, Griff. Cardu line, Cardu sharp. Tackle appeal! Gweithio! Tackle appeal! Gweithio all, gweithio all! Stop the post, Ruben! Ruben, stop the post! Go on! Peel, yeah, off it, off it! Tony Mars, case out! Some of there, pass! Yeah, no! Mars, fix, just fix! Can Griff! I'm burning Oliver, I'm burning. Two advice half time, isn't it? Right? Two half time. Yeah, Black. Name up the V, boys. Just shush now, shush, stop going for stunning. Fast slit.
Yeah? Wastad yn dweud e, ffysnig. Os chi'n ffyso, fi ddim yn rhoi ti anno. Yeah? I Diolch? don't know where the kid is now. Okay. What? That guy there? Good sevens ready, boys. Okay, do that now. Do that now. Right. Now, stay man. Okay. Boys, tablet, you know what it is? Now, Ruben, and you can't get a full back since get to the line. Okay? Right, Joseph's yn hal sgwrs gwma. Oliver Jake set. Beth sy'n bwysig i fi, Griff, yn gyda fi, trod ar ôl scrum a stuff. Ar ôl scrum a stuff, fel ffôn sy'n chas o'r chwarae, a ti'n mynd trust o'r back sy'n tackle, just gen y cael na pam o'r cael dau o'r blaen. Yeah? Nawr, ni'n sgorio nesaf, game over fan hyn. Right? A fi'n 75. Nath fi cael kick nhw? 75. Ni'n sgorio nesaf, it's game over. Okay? So, kick off nhw, yeah? Okay, enw ar y bil, symud e, chwarae sevens, dim contact, chwarae sevens, bydd y cyflyn dod, a y cyflyn dod yn mynd. Okay? Right, off we kick-offs. Fi'n gwneud contestable to start. Yeah, the right, yeah. Okay? Ydy pawb cael drwy'r hwnna? Dim changes am y tro, ond i weld sy'n ni'n mynd. Okay? I'll go with you. Boys. Right? Yeah, I'm only giving you That guy, look at. Yeah. Come on. I'd even in now. Yeah, run a lad, kick off nhw. Ruben, settle on the hook the slot. So I'll go left. Joseph, Ken, on the One bar on, right? Okay, eyes on to your crew. All right? Can't do an hard off, so they won't go stop. Ready, get 2v1 with him. Fix. No dig, yeah. Stand back. Might be going back 10. Go. You have the line out, sir. You have the line out. Y gemau nesaf am 20 munud wedi 11. The next games at 20 past 11. Yn y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn 7 in the Boys Year 7 competition. Ar Caerhyd 1, pitch number 1, Risca, St Julian. Caerhyd 2, pitch number 2, Dŵr y Felin, Ysgol Rhydderwain. Caerhyd 3, pitch number 3, Ysgol Gatholwg, Ysgol Bro Morgannwg. Caerhyd 4, pitch number 4, Islwyn High School, West Monmouth. Caerhyd 5, pitch number 5, Newbridge School, Pencoed-com. Caerhyd 6, pitch number 6. Caerhyd 6, pitch number 6, Bless Carlo Acoustic Catholic School, Lewis Pengham.
ac yn gystadleuaeth merched oedd y saith in the Girls Year 7 competition ar Caerhyd Saith, pitch number 7, Ysgol Bro Gwaun, Ysgol Blantar. Caerhyd 9, pitch number 9, Haverfordwest, Ysgol Rydwain. Caerhyd 10, pitch number 10, Bryn Cylynon, Ysgol Arwen. Caerhyd 12, pitch number 12, Ysgol Bro Peder, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Caerhyd 13, pitch number 13, St Richard Gwyn, Ysgol Cwmrymni. Caerhyd 14, pitch number 14, Ysgol Caerhyd, Ysgol Llanheri. Please make your way to the pitches ready to start.
going, Harry. Keep going. All the way. Well done. Slow down. You got it.
Megis pwysig, hoffai ysgrifennu chi I barcio efo parch a chwrteisi sydd yn cyfnodion. Os ydych wedi parcio mewn ardal breswyl, symudwch eich cerbyd os gwelwch yn dda, gan fod y cyngor yn danfon swyddogion parcio yn reolaidd. We'd just like to remind everyone to park with respect and courtesy towards our neighbours. If you have parked in a residential area, please go and move your vehicle, as Cardiff Council are sending parking officers regularly. Great start, Mr. Well done. Gemau nesaf am 20 munud I 12. The next games at 20 to 12. And against the Bears Merched blwyddyn 7 in the Girls Year 7 competition are Kyrie E, pitch number 1, Dŵr Whitmore, Kyrie Dai, pitch number 2, Cardiff High School, Ysgol Llangynnon, Kyrie 3, pitch number 3, Ysgol Bro Teulu, Ysgol Llangynnon, Kyrie 4, pitch number 4, Ysgol Bro Dynebol, Ysgol Maes y Gwendraeth, Kyrie 5, pitch number 5, Kyrie 6, pitch number 6, Ysgol Gwyr, Ysgol Ysgrifennu. Ac yn ymgosod o ysgol blwyddyn 7 in the Boys Year 7 competition, are Kyrie 6, pitch number 7, Cardiff High School, Ysgol Bro Dynebol, Kyrie 9, pitch number 9, Cathedral School, Ysgol Caerhelen, Kyrie J, pitch number 10, Harford West High, Ysgol Llanhari, Kyrie 11, pitch number 11, Bayside School, Ysgol Bromadyn, a Kyrie 12, pitch number 12, Bryn Tirion Com, Ysgol Baibadlen.
Donny, Donny. Go with the girls.
10, please. Y gêm nesaf am hanner dydd, y nes games at 12 o'clock. Bydd cystadleuaeth bechgyn blwyddyn saith, the boys year 7 competition. Ar Caerdydd 1, pitch number 1, St Allen, Ysgol Bromwaith. Caerdydd 2, pitch number 2, St Albans, Ysgol Ysgrifera. Caerdydd 3, pitch number 3, Radacomp, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Caerdydd 4, pitch number 4, Abersychan, Ysgol Gwrthrynaman. Caerdydd 5, pitch number 5, St Iloes, Cymru y Gwyndy. Caerdydd 6, pitch number 6, Gowerton, Treorchy Cwm. Caerdydd 7, pitch number 7, Bishopston, Richard Taithful. Caerdydd 8, pitch number 8, Mountain Ashcombe, Ysgol Bryn-gwyn. Caerdydd 9, pitch number 9, Llangollen, Ysgol Godir. Caerdydd 10, pitch number 10, Apant, Ysgol Aberwen. Caerdydd 11, pitch number 11, Stanwell School, Ysgol Gwyr. Caerdydd 12, pitch number 12, Caerdydd Oncom, Ysgol Cwmlonfa. Caerdydd 13, pitch number 13, Rougemont, St Kenneth. Caerdydd 14, pitch number 14, Bryn Teg, Cyfartha High School. Please help us forward i'r caeau yn barod. Please make your way to the pitches ready to start. Come this way, Vogue! Vogue! Go this way, this way. Lola with that, Lola with it. Lola, stay with her. Lola, stay with her. Pass. Oh, Lola behind. Well done in the tackle. It's gone out Big there. scrum, okay? Big push in the scrum, okay? Scrum down.
boy. Good, Rio. Hands, hands. Move the ball. Pass, pass, pass. Have a go. Go on, Zane, all the way. Go on, Zane. Go on, Zane. Go on, Zane. Let's go, Jacob. Tap and go.
Let's go, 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 all the way! All the way, Jacob, go with him! Keep going! Keep going, Jacob! Keep going, Jacob! Keep going, Jacob! Look at the angry! Big chase now, boys! Big chase! The next game is at 12, and adjusted layer special blue side in the boys year 7 competition are Kyrie Keane, pitch number 1, Ysgol Bro Teidi, Ysgol Blackmawr, Kai Dai, pitch 2, Ysgol Llangemwyd, Ysgol Maes y Glyndwyd, Kai 3, pitch 3, Green Hill School, Ysgol Bro Eden, Kyrie 4, pitch 4, Bryn Cylynon, Port Caw, Kyrie 5, pitch number 5, Ysgol Cawan Cymru, Ysgol Glantar, Kai 6, pitch 6, Ysgol Bryn Cawan, Ysgol Gwynfor. Ac yn adjusted layers merched blwyddyn saith in the girls year 7 competition are Kyrie 8, pitch number 8, Ysgol Maes y Ferwen, Ysgol Dyffryn are Kyrie 9, pitch number 9, Hartford West, Ysgol Aberwen, Kyrie 10, pitch number 10, Bryn Cylynon, St Kenneth, Kyrie 10, pitch number 11, Lewis School, Ysgol Brochedder, Kyrie 12, pitch number 12, Ysgol Blackmawr, Ysgol Uwchradd Aberteifi, Kyrie 83, pitch number 13, St Richard Gwyn, Ysgol Llanhari, Kyrie 14, pitch number 14, Ysgol Caereren, Ysgol Cwmfordwell.
Gemau nesaf am 20 munud I 1, the next games are 20-1, and Augusta players merched blwyddyn saith in a Girls Year 7 competition, and Caerdydd 1, pitch 1, Whitmore High School, Ysgol Llangynnwys, Cae 2, pitch 2, Cardiff High School, Ysgol Bryn Tawe, Cae 3, pitch 3, Ysgol Brodyn Ebor, Ysgol Plasmawr, Cae 4, pitch 4, Ysgol Brodyr, Ysgol Maes y Gwendraeth, Cae 5, pitch 5, Ysgol Bro Eden, Ysgol Ysgrifera, Cae 6, pitch 6, Llangatog, Ysgol Gwyl. Please now confirm i'r caeau yn barod I gychwyn am 20 munud I 1. Please make your way to the pitches to begin at 22. Jospen! In over! Victor, Denmas! Ois, Tedan! Sis! Go, Bailey.
Coice. And a Bill. Come in, Ben. Come on, Ben. Ôl deg. Harry, reit am y bleiach, boi. Well, I was even like, where's the ref? Where's the ref? Invisible referee. Gotta have some giggles. It's been a long week. Brilliant. Jim blows the
leia mae'n dwy. Gweri, cenwr bach wyt o fwn. Lucy, go away. Go away. Come on. Helo a chroeso nôl I Geau Bontgana yma yng Nghaerdydd am y dydd ola y cystadleuaeth rygbi 7 bob ochr i'r Urdd. Ac felly, dyma ni nôl ar K1 ac y gêm ar eich sgrin heddi yw Ysgol Whitmore yn erbyn Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynud. Felly Whitmore yn y glas a gwyn gyda Llangynud yn y glas a di. Mae Bale yn mynd yn llac wrth fi Llangynud ceisio chi dyn i'r Bale lawr I chwyth. Ac am nhw'n redeg lawr y ganol o edrych ar gyflymder yma gan yr 17 o Llangynud. Ceisio redeg o dan y Boston. A mae'r Bale ar draws y llinell. Gais, gynnar iawn I Llangynud. Y linell am ddiffyn bron yn cyrraedd yr ymysodwr o Ysgol Llangynud. Ond oedd hi'n ddigon gyflym I redeg a neidio dros y gais. Linell gais ond josiad aflwyddiannus. Ond am ddechreuad I Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynud. 5-0 y sgôr. Fel mae di bod trwy'r wythnos, dawydd braf. Yn osod yr olygfa am y cystadleuaeth enfawr yma. A dyma ni te Llangynud I ddechrau ni bant. A mae hynny'n cic dda lawr y canol tu ôl Ysgol Whitmore. A nawr mae Llangynud yn gallu rhoi bwysau ymlaen. Am dacl dda ond am bas dda gan Ysgol Whitmore I gadw'r meddiant. Dal yn mynd mae Ysgol Whitmore ceisio mynd lawr yr asgell de. Ond mae set o dacl da gan Ysgol Gymraeg Llangynud. Ond drych ar rediad bwerus ma gan Ysgol Whitmore. Ond am bas nôl daclwyddiad. Nôl yn y ddwylo o Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynud. Yn ar siawns iddyn nhw I ymosod. Am dacl da gan Ysgol Whitmore. Ac felly y meddiant nôl yn ddwylo. A felly y ffordd yr Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynud. Miss James a fe chwarae rygbi I Gymru.
Felly ddigon o brofiad yn y ffordd fi. O, dechrau ysgol Whitmore. Urdd WRU ma, ond am ddacol unwaith eto gan ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. Ceisio mynd lawr asgell chwyth a mae wedi wneud yn dda. Ond y bêl di gael ei bwrw ymlaen. Meddiant nôl yn y ddwylo o'r ysgol o Faesteg. Ac felly sgrym gynta'r gêm ar y llinell hanner ffordd. Sgrym glân. A'r bas yn anaclus ond dal yn y ddwylo ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. Gan bwysau dda gan ysgol Whitmore. O, na'n bas dda. Yn bas dda allan na. Yn effeithiol ond dacl gryf mas o'r cae. Ac felly y bêl yn ôl i ysgol Whitmore, tafliad i mewn. A yw hyn yn siawns ysgol Whitmore yn hanner Llangynwyd am y tro gyntaf gêm ma. Be gallen nhw wneud o'r tafliad ma. O, am dacl. Bwysau dda, ond mae Whitmore ceisio mynd lawr asgell dde, ond unwaith eto. Dacl gryf. Mae'n mynd i fod yn dafliad i ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. Llinell amddiffyn mor gryf gan y dîm yn y glas a ddi. Ddim yn agor unrhyw bylchau i ysgol Whitmore i redeg trwyddi. O, am dacl gryf na, ond heb breichiau mae'n amantes i ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. Ddim yn nhw'n ymosod. Fiol dal yn ddwylo Llangynwyd. A maen nhw efo wagle, a maen nhw efo rife, lawr yr asgell chwyth ma. A bas am ddwylo, a bydd yr rif 11 yn mynd. Mae efo wagle i redeg i mewn i, a mae hi'n dros y llinell gais. Unwaith eto, gais arbennig gan ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. Mor gyflym yn ymosod. Felly sgôr yn aros 10-0 fel canlyniad o Joshua Daflyddianes. Felly Whitmore i ddechrau ni bant unwaith eto. Ysgol Llangynwyd gyda Gicbyr. A mae'n y ddwylo o ysgol Whitmore. Ond unwaith eto, dacl gryf gan Llangynwyd. O, ond dyma'r ediad da. A mae ysgol Whitmore yn trwyddi. Na'r asgell de. Unwaith eto Llangynwyd yn amddiffyn yn ei rife. Ac yn ennill y gic gosb. Dal ymlaen at y bêl. Ac mae llinell amddiffyn Llangynwyd yn barhau i sefyll yn gryf. A maen nhw moyn mynd yn gyflym. Ceisio gael y drydydd gais just cyn ar yr amser. Ac am rediad, mae efo wagle mas ar asgell de, ond pas lac. Dal yn y ddwylo o ysgol Llangynwyd. Ceisio mynd am y daclwyddiad ysgol Whitmore, ond yn rhoi ffyrdd kick-osb. Felly y bêl dal yn y ddwylo o ysgol Gyfyn Gymraeg Llangynwyd. A nawr ni te sgôr a tan yr amser. Ysgol Llangynwyd gyda mantes o 10 bwynt. Gyda sgôr a tan yr amser, ysgol Gyfyn Gymraeg
ysgol gyfyn Gymraeg Llangynnwyd 10, ysgol Whitmore ddim. Right, just in a minute, we need to take that in. Right, Martha, ydyn nhw'n ffitio, ni gyd yn gweithio'n rili galed, a mae hwnna'n ysgweddol. Ie, fi'n meddwl mae 1 neu 2 yn fod yn ddiog, ond dyw hwnna ddim yn digwydd yn y tîm yna. Mae pob un yn gweithio am ei gilydd, so ffantastig. Pan chi fel gwadle, beth chi'n neud? Na, mae gwadle o flaen ni. Ie, ni'n mynd, ni'n pwmpio coesau ar ei ddeg. Pan mae rhywun yn mynd, be mae pawb arall yn mynd? Dim oes, mae'n rhaid i ni. Cadw trefn yn y tîm nawr, da iawn cadw yn mynd. Right, plan to me. Ie, just it off am eiliad, did it off. Sorry, fi ti yn mynd lan, greisi arno. Okay, tu ôl Gwenny mewn llinell. Sorry, tu ôl Dixie, Gwenny dyn yn lan. Gracie, up, Gracie lan. Greasy lad! Eleri lan. Just o'r kick. Lan! Go, Gwenny. Lan, tackle! Ac felly, dyma ni nôl te am ail hanner rygbi rhwng ysgol Whitmore a ysgol Llangynnwyd. Ac mae ysgol Llangynnwyd am gic yng nghamddechreuad i'r ail hanner yn barod mewn safle dda. A dyma nhw'n mynd yn y ddwylo rhif 15. Ysgol Llangynnwyd, maen nhw efo rhifau mas ar y chwith, a maen nhw moyn mynd dan y Boston. O, amrygiad dda gan ysgol Whitmore, a maen nhw'n mynd am y gic. A yn unwaith eto am ddiffyn Llangynnwyd, a llawer o rhifau. Y farnwr ddim yn hoffi be mae o wedi weld. Edrych fel anaf i chwarae Llangynnwyd. Helo. Felly, anaf nawr i chwarae'r ysgol gyfyn Gymraeg Llangynnwyd. Fel canlyniad yr arosiad. Yn ymwneud ni nôl. Ond am gêm o'r belled, ysgol Llangynnwyd. Yr mantais o 10 bwynt. Edrych yn mor dda pan maen nhw'n mynd ymlaen. Ond hefyd yn gryf iawn yn amddiffyn ysgol Whitmore. Yn dioddef gadael ei hanner mor belled. Ond dyma ni nôl. Mae'n edrych yn fel y chwaraewr Llangynnwyd yn iawn. Ac felly, da ni'n mynd nôl nawr. Dechrau ail hanner unwaith eto. Ac yn syth da ni mewn gyda'r daclau gryf. Ond y dyfarnwr yn rhoi gic osb yna i ysgol gyfyn Gymraeg Llangynnwyd. Maen nhw'n gallu wneud.
gallu deud ni'r bel mas i'r de. Unwaith eto daclau gryf yn mynd I mewn. A dyma sy'n gwneud eto yn ymosod a gyflymder. Ceisio ffeindio wagle ond am rwygiad da gan ysgol Whitmore. A mae wedi ffeindio wagle lawr asgell wyth. A bydd yr 15 yn dal I fyny. Na, mae'n edrych bydd ysgol Whitmore yn croesi llinell gais. A maen nhw nawr nôl yn y gêm. Sgôr nawr 10-5 I ysgol Angenrhyd. Y mantais wedi leihau. Am doriad gan ysgol Whitmore. A nawr maen nhw nôl yn y gêm. A mae wedi greu am ddiwedd gêm gyffroes. Y ddwy dîm dal yn gallu ennill y gêm yma. Gêm nôl yn y balans. Yn grŵp A cystadleuaeth blwyddyn 7 merched. Dyma gic yn y ddwylo o ysgol Angenrhyd. Diolch ar ediad gan yr 15. Ediad gryf. Dal ati. Nawr mae hi'n baso. Ac yn ceisio mynd lawr i'r cornel ddill Angenrhyd yn amddacl. Ac wedi achosi'r bel I gael ei bwrw mlaen. Bel nôl yn ddwylo ysgol Whitmore. Amser mawr yn y gêm. Ni teuludd I Langenrhyd, Jess cyn y sgrym. Ond am wneud tua bel I gael y rhoi mewn I sgrym. Syth yn y ddwylo ysgol Whitmore, a dyma nhw'n I ddod. O, ambas dda. A mae I ffeindio wagle ysgol Whitmore yn dechrau ffeindio wagle nar yn yr ail hanner. Mae ysgol Whitmore. Perfformiad llawer well yn yr ail hanner yma. A y gallen nhw sgorio'r ail gais yma. Mae nhw dros y llinell gais, down y pist. A dyma nhw. Ysgol Whitmore yn ddod yn ôl. Yn treulio 10-0 yn yr amser. Yn yr ail hanner nawr, maen nhw nôl yn gyfartal. Ond I bai, gallen nhw cicio'r trosiad yma. Na, trosiad aflwyddiannus. Ac felly, mae'r gêm yn aros yn gyfartal. 10-10. Am gêm gyffroes. Felly Whitmore I giciau ysgol Angenrhyd. Yn nod nôl oedd yn perfformiad gryf iawn yn y hanner gynta. A mae Whitmore wedi bod y tîm gorau i'r ail hanner yma. Ond dyma Sian Gyned yn ddod unwaith eto mynd yr ediad dda. Ond daclwyddiad ac y bel nôl yn y ddwylo o ysgol Whitmore. A allan nhw sgorio'r trydydd gais. Maen nhw'n mewn. Ond am ddacl dda, jes cyn y llinell gais. A rwygiad
Bale nôl yn y ddwylo, ysgol Llangynnau, be gallen nhw'n wneud? O, am gam. Dal i barhau i fynd, o, yn dacl dda. O, mae Bale yn llac. O, mae Bale di gael ei bwrw ymlaen. Na, cam sefyll gan Whitmore. Un mwy siawns i Llangynnau, ydych chi'n credu? Dyma nhw'n ddod ar ei gyflymder. Ceisio dorri drwy ganol, o mae'r bas yn llac. Ac nôl yn y ddwylo o ysgol Whitmore. Ceisio rwy'n ffein i'r wagle. Nawr yr asgell dde. Mae Whitmore yn yr ogli gwaed ma. O, rwygiad dda gan Llangynnau ac mae'n glân yn ôl y dyfarnwr. O, Bale di gael ei bwrw ymlaen. Ond mae'r dyfarnwr yn chwarae mantes i ysgol Whitmore. Bron fan on am dacl. Ond nawr nôl yn y ddwylo o ysgol Whitmore wrth i nhw redeg o dan y Boston. Ac o 10-0 i lawr. Mae nhw nar yn y blaen. 15-10. Am berfformiad yn yr ail hanner gan ysgol Whitmore i ddod yn ôl. O, mae'r trosiad yn aflwyddiannus. A dyna'r sgôr terfynol. Symudiad ôl ar gêm. A mae Whitmore yn ennill. Y sgôr terfynol yma ar cae 1. Ysgol Whitmore 15. Ysgol Llangynnau 10. Loa chwys yn ôl i geau pancana yma yng Nghaerdydd. Gêm blwyddyn 7 bechgyn. Nef o ysgol Rysga. Yn y di a melyn ar y Belnar. Yn erbyn ysgol Dŵr y Felyn. Yn y melyn a glas. Mantes gynnar gan ysgol Rysga. Di Mogas newydd. Nhw wedi bod yn cymryd rhan yn y gystadleuaeth rygbi 7 bob ochr ers 2019. Ac felly llawer o brofiad yn y gystadleuaeth yma. So, symudiad dda, ceisio chwilio am y wagle i'w ysgol Rysga. A mae Neddgar edrycha. Cam i'r chwith, cam i'r dde. A mae wedi ffeindio wagle lawr y dde. Ambas dda. A mae Rysga yn gadw'r meddiant. Ond am ddacl dda gan Dŵr y Felyn. O, yn amdaclwyddiad dda gan George Bibby. Ond unwaith eto, Bale nôl yn y ddwylo Rysga. Mae Oliver Smith
O, Bale yn llac. Nôl yn ddwylo ysgol Rysga. Yw'n cael ei dal i fyny. Bale yn geisio gael eich deud i'r chwyth. O, na ymddacl na gan George Bibby. A na mae Rysga yn dod. Mae nhw'n ymosod lawr i dde. O, diolch ar yr hediad ma. O, na ymddacl. Zach Pritchard gyda'r hediad arbennig. O, na ymddaclwyddiad na gan Bodie Lawrence o dŵr y felyn. O, na Bale. Gael ei bwrw ymlaen. Felly sgrym i Rysga. Yn yr hanner dŵr y felyn. Siawns i Zach Pritchard i roi Bale i mewn. Wedi gweld llawer o'r Bale mor belled yn y gêm ma. Rhif naw i Rysga. Yn y het bink. A mae'r sgrym yn glân iawn. A na mae'n y ddwylo o Harry Williams. Sydd ein i'r Bale i'r chwyth. O, dyma am rediad na gan Harry Mainwaring. A mae Bale di gael ei bigo i fyny nawr gan Logan Shasa. O, Bale yn llac. A datglwyddiad ac mantes i ysgol dŵr y felyn. George Bibby sydd ar y llawr. Ond nawr, yn y ddwylo o Leo Downs. A mae efo gyflymder lawr y dde yma. O, bas yn rhy bell yn y flaen. I ysgol dŵr y felyn ac felly Bale nôl yn y ddwylo o ysgol Rysga. Unwaith eto Zach Pritchard gyda'r Bale yn ei ddwylo. Dwi'n neb ar y cae wedi gweld y Bale yn fwy na Zach Pritchard mor belled. Sgrym glân arall. Mae'r Rysga yn ceisio lle ein i Bale i'r dde. O, mae'n un bas dda. Ond am ddacl dda gan Joseph Richardson. A fel canlyniad nennill i'r mantais. Ond dyn ni ddim angen y mantais. Oherwydd mae Joseph Richardson yn trwyddo. A dan y bostyn mae o'n mynd. Joseph Richardson. Rysga gyda'r meddiant i gyd mor belled yn y gêm ma. Ond dŵr y felyn sydd yn y flaen. Josiad a flwyddiannus. Ac felly sgôr. Ysgol dŵr y felyn 5. Ysgol Rysga ddim. Ymosodiad gyflym na gan ysgol dŵr y felyn bod y meddiant i gyd i bod gyda Rysga. A si George Bibby i gicio'r Bale lan yn yr awyr. Ond mae'n byr. Siawns i Rysga. Ymosod unwaith eto. Gwrsgwrs bod Zach Pritchard gyda'r Bale yn ei ddwylo. O, am gasgliad na gan Harry Williams. Rysga yn parhau i symud y Bale, ceisio fod yn afneddgar, ond dyma'r ediad. Linell am ddiffyn dŵr y fel yn ars yn gryf, mel maen nhw wedi bod trwy'r gêm, a dwi'n meddwl mae yna daclwyddiad gan Ollie Lewis. Siawns i dŵr y fel yn i ymosod unwaith eto. Chycha ar y gam gan George Bibby. A mae George Bibby yn trwyddo. A draws y llinell gais. Ac unwaith eto Rysga gyda'r meddiant i gyd. Dŵr y fel yn mor gyflym yn ymosod. Yn ffeindio'r wagle mor gyflym. Josiad a flwyddiannus.
Y ffyrdd orau o ymosod yw amddiffyn. A dyna'n union be mae ysgol Dŵr y Felin wedi wneud mor belled. Ddim llawer o meddiant, ond mor effeithiol, bel yn y ddwylo. Ddim yn cymryd nhw'n hir, yn fynd o hanner ei hun, lar ei hun eich gais ysgol Rysga. A mae'r gic just yn creu llinell, ac unwaith eto mae Dŵr y Felin yn ymosod. A dyma ni amrediad na gan Leo Downs, mae'n barhau i fynd ac yn gadw bel. Ac amrediad gan Leo Downs am ddwylo. Am eiliad, o'ch chi'n meddwl bod y bel wedi llithro tu fas i ddwylo fe. Ond parhau ddal ar y bel yn dda iawn. Meddwl gyflym ac trydydd gais i ysgol Dŵr y Felin. Am berfformiad yn yr hanner gyntaf yma. Josiad ar flwyddiannus a dyna fe te y chwiban am hanner amser. Ysgol Dŵr y Felin gyda'r fantais. Maen nhw'n mynd i mewn yn hanner amser. Yn 15 ddim i fyny. Nôl am yr ail hanner te. Ysgol Rysga i gicio ni o dde chwyth. Bel di gael ei bwrw ymlaen gan ysgol Dŵr y Felin. Ac felly Rysga gyda'r mantais gynnar. Sgrym mewn hanner Dŵr y Felin. Nos yn Riggs, gyda'r bel yn ei ddwylo. Rhaid rhoi bel mewn i sgrym, ond dyw dyfarnwr ddim yn hoffi be mae'n di weld. Ond y bel, daclwyddiad na gan ysgol Dŵr y Felin. A maen nhw'n cicio, a maen nhw'n siasio, a maen nhw'n effefryn i gyrraedd y bel. Ac a oedd yn ei gael ei bwrw ymlaen. Do. George Bibby yn protestio, nath y bel dod. Oddi ar ei draed.
A mae'r dyfarnwr i ddweud nath y bêl gael ei bwrw ymlaen. Safle dda am ysgol Dŵr y Felyn a daclwyddiad arall. A dyma Oli Lewis yn chwilio am y waglel arall ge chwyth. Ac mae'n croesi llinell gais. Am pedwerydd gais y gêm i ysgol Dŵr y Felyn. O am gic dda gan ysgol Dŵr y Felyn. Trosiad llwyddiannus. Felly 22 i ddim yw'r sgôr. A dyma ni te, bêl nôl ar y cae. I'r ysga. Dŵr y Felyn i ddechrau ni bant. Gigio i ddwylo ysgol Rhisga. Angen ymateb ar ail hanner ma ysgol Rhisga. Bêl syth yn y ddwylo nhw. Be all nhw wneud? Ennill y kick-osp. Ma ysgol Rhisga. A bêl yn y ddwylo Lawson Riggs. Dyma Rhisga. Fel siawns a mae bêl yn llac. A bêl nôl yn y ddwylo George Bibby. A bêl mas i'r ddyn nawr. A mae Harry Wells yn ymuno ar y hwyl. Ac ysgol Dŵr y Felyn o ardal Gastell Nedd. Cic aflwyddiannus ac felly sgôr yn aros 27 i ddim. O, nath y bêl gael yn bwrw ymlaen. Na, bêl yn mynd nôl ac felly ysgol Rhisga dal di meddiant. A mae'r bêl yn llac. Jyst wedi mynd yn anhaglis i ysgol Rhisga. Allai hyder di fynd. Y meddiant i gyd yn yr hanner gyntaf na. A methu gael y bôl i sicr i ddwylo nhw ddim mwy. A mae ysgol Dŵr y Felyn yn mynd ymlaen. Maen nhw'n ymosod ac yn ffeindio gornel. Joseph Richardson y tro yma. Shiedig da i ddim na'r i ysgol Dŵr y Felyn. Joshua aflwyddiannus. Felly sgôr yn aros. 32 i ddim i ysgol Dŵr y Felyn. Am berfformiad yn wedig yn yr ail hanner yma. Mor effeithiol ar y bêl mae ysgol Dŵr y Felyn. Na,
Bale mynd lan yn yr awyr na. A mae Ysgol Rhysga dal ati ar y Bale, ond mas o'r cael yma mynd. Ac dafliad i Ysgol WRU. Mae dafliad yn glân a maen nhw'n ceisio mynd lawr y gornel. Yn y Bale, mas o'r cae. Felly meddiant yn ôl yn ddwylo Ysgol Rhysga. A dyna y chwiban ola gan y dyfarnwr. Rhysga ddim yn cymryd y tafliad. Oherwydd dyna'r dyfarnwr yn chwythu am y gêm. Ac felly sgwr tyfrynol ar cae 1. Ysgol WRU 32, Ysgol Rhysga ddim. Helo a chroeso nôl i Gae Pontcana yma yng Nghaerdydd am gêm rhwng Ysgol Fitzallen ac Ysgol Ystalyfera. Ysgol Ystalyfera dy mantais yn y glas yn erbyn Fitzallen yn y gwyrdd. Ac felly Ysgol Fitzallen efo'r meddiant. Gan dacl na, gan Jacob Diplock. Ac mae wedi achosi'r datglwyddiad. A mae Jack Owen yn mewn. A mae Jack Owen am orffen ar draws y llinell gais. Bach o gartwyl. Ond y trosiad yn aflwyddiannus. Ond am gais gan Ysgol Ystalyfera. Jack Owen, cartwheel dros y llinell gais. Ac yn sefyll lan i enw ffug y nipa. Dîm rygbi gryf yn Ysgol Ystalyfera. Ennill cystadleuaeth cwpl merched blwyddyn naw nôl yn 2019. Yn felly Ystalyfera yn barod. Yna, Ysgol Fitzallen yn dechrau'n i bant. A Jacka ar y chwaraewr nawr, rhif 5, Jacob Oliveira, dan y Boston. Am ddechreuad, am ymateb gan Ysgol Fitzallen. Di Ystalyfera ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Neb yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. O, mae yna gais i Ysgol Fitzallen. Yna be ni'n gwybod.
I'm going to need to Oakley Welsh moyn coming in and gyflym. Go on then, boys. You try band, then. Fred, you take try me. Bale yn y ddwylo o Sultan Zuhaib. Sultan gyda kick on y Bale, y bas yn mynd yn y blaen. Felly Bale nôl yn y ddwylo o ysgol Fitzallen. Pwy fydd yn ennill i brwydro corfforol yn y sgrym yma? Bale yn mynd i mewn ac mae'n glân. A dyma ma nhw'n mynd. Dyma Oakley Welsh. Ond y Bale yn gael ei bwrw ymlaen gan yr 19 o Fitzallen. Sgrym nar i Ystafera. Mae'n cymryd yn gyflym. Dwylo dda. O, a cam i dda. O, ac am bas, maen nhw efo rifau lawr yr asgell chwyth nawr yma. Yw ysgol Ystafera. Oliver Thomas Morgan. Na'n mynd i gornel. I sgorio gais dathliadau gyda Freddie Rees. On Oliver Thomas Morgan i'r reolydd. Gyda'r ail gais y gêm i ysgol Ystafera. Ond bydd yn ysgorio gais i cymryd y trasiad nawr yma. Trasiad aflwyddiannus. Felly sgôr yn aros 10-5 i ysgol Ystafera. Nôl yn y ddwylo o ysgol Ystafera yn cicio'r 10 chwyth yn ddwylo Fitzallen. Sut gallu nhw ymateb ar ddiwedd y hanner gyntaf yma? Ond am gasgliad, ond am dacl. A dyma Oakley Welsh ar y Bale. Bas dda. O, a drycha ar y camau gan Sultan Zuhaib. O, am bas gallen nhw cydeini fe os yw'r chwyth na. Dan yn y ddwylo. Ysgol Fitzallen. And dyma Oakley Welsh. Ceisio ffeindio'r wagle. Ac am bas. O, ac yn ffeindio'r wagle. Mae'r 16 o ysgol Fitzallen. Bydd y gemau nesaf am 20 munud i 2. The next games are 20-2 yn y gystadleuaeth merched blwyddyn 7. Y gêm nawr yn gyfartal gyda'r trosiad aflwyddiannus. A dyna y chwiban am hanner amser. Gêm yn gyfartal, dim byd i wahanu ddeoch yma mor belled. Ysgol Ystafera 10, Fitzallen 10. Catholic School, Tredigacom. Cae 7, pitch 7, Ysgol Maes y Derwen, Ysgol Glantaf. Cae 8, pitch 8, Ysgol Brogwain, Ysgol Dyffryn Aman.
Cae 9, pitch 9, Bryn Cylynon, Haverfordwest. Cae 10, pitch 10, St Kenneth, Ysgol Rydwain. Cae 11, pitch 11, Lewis School, Ysgol Uwchradd Aberteifi. A dyma ni te, ysgol Ystylafera. Gicyn ni o chwythu'r dde. Dechrau ni bant am yr ail hanner yma. A mae Ffitzal yn gadael y bêl I bownsio. Ond yn gasglu'r bêl yma. A mae bêl yn rhydd y datglwyddiad nawr I ysgol Ystylafera. Ac mae Jack Dodd yn ffeindio'r gornel. Ac am ddechreuad i'r ail hanner I ysgol Ystylafera. Ugly Welsh ddim yn hapus gyda'r penderfyniad na. O, yn am josiad gan ysgol Ystylafera. A gall hynny fod yn enfawr. Y mantes na'r o 7 bwynt. Ystylafera gyda cic a mae'n digon bell. O, ag am dacl. A'n Ffitzal yna. O, daclwyddiad arbennig na. Y siawns I Ffitzal yn Oakley Welsh ar y bêl yn tro. Allan o'r dacla, mae'n dal yn mynd na. Mae Oakley Welsh. Redeg lawr y dde. O, mae efo gyflymder. Oakley Welsh, o, am dacl na. Gan Taylor Price. Ond datglwyddiad am y bêl na'r yn y ddwylo, Logan Watkins. Ond mae rai I fynd, ond y bêl di gael ei bwrw mlaen. Ond mantes nawr. Ysgol Ffitzal, am dacl gryf na gan Lewis Smith. Ond y bêl dal yn y ddwylo ysgol Ffitzal, dyma Jacob Oliveira. Yn y ddwylo o Zain Abdullah. Ond y bêl. Ond rowlio gan Zain Abdullah. O, amrediad na gan chwaraewr o ysgol Ystylafera. O, edrych ar y gyflymder yma gan Lewis Smith. Lewis Smith dan y Boston. Goldilocks, fel mae tîmau, fel mae Cychwyn yn galw fe. A trosiad. Trosiad ar lwyddiannus na gan ysgol Ystylafera. Yn 12 bwynt yw'r mantes I ysgol Ystylafera. A yw hynny di selio y buddugoliaeth I ysgol Ystylafera. Lewis Smith. Dyma ni te. Oakley, well, o, ag am dacl ar Oakley Smith fyna. A dyma nhw'n mynd nawr, Ffitzal, o, troad da gan Zoltan Zuhaib.
A dyma fo dal yn mynd. Bas lan yn yr awyr. Gyrru Figain. A dyma Seim Adela. O, am daclwyddiad. A dyma Jacob Diplock. Da amddiffyn dda gan Fitzallen. O, ac am gan Taylor Price. Arbennig. A'n sicr di selio'r fuddugoliaeth I ysgol Ystylafera. Mantais, trosiad llwyddiannus ac ysgwr yna'r I ysgol Ystylafera. Maen nhw'n arwain 29-10. Tafliad nawr I Ystylafera. Am perfformiad yn yr ail hanner gan y tîm yn y glas. Chedwyr cryf. A dyma ni Jacob Diplock. Mae'n y ddwylo o Billy Davis. Ond y bel I gael ei bwrw ymlaen. Sgrym I Fitzallen. Gallen nhw gael gais ma. Rhoi bach o hyder yn y dîm. Oed mae Ystylafera di bod yn rhy gryf I ysgol Fitzallen yn yr ail hanner yma. Ail osod y sgrym, Jacob Oliveira I roi bel I mewn. O kick-off na'r I ysgol Fitzallen, maen nhw moyn cymryd yn gyflym. Mae Jacob Oliveira dal ar ei bel. Yn ffeindio'r wagle. Nawr, i'r asgell dde. A Jycha ar y draed gan Zoltan. Dyma 21 nawr. Bwrw trwy y llun eich amddiffyn Ystylafera. O, mae Jacob Oliveira yn reglo I ffordd allan o'r dacl. A mae Fitzallen yn gael y gais. Na. Do gais I ysgol Fitzallen. Oakley Welsh I cymryd y trosiad. Ond mae'n byr. Trosiad aflwyddiannus. A felly, dyna chwiban terfynol. Chwiban olaf gan y ddyfarnwr. Sgwr terfynol al cael 1 ysgol Ystylafera 27. Fitzallen 15. Gêm agos iawn ond Ystylafera jyst yn rhy gryf I ysgol Fitzallen yn enwedig. Yn yr ail hanner yna. Llongyfarchiadau ysgol Ystylafera.
Helo a chroeso nôl I geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Lle dyn ni efo Caerdydd yn y binc a Ysgol Whitmore yn y glas. A Gwyn. Ac mae'n edrych fel y dechreuad arbennig o dda gan Ysgol Gaerdydd. Syth dan y pist. Ac am ddechreuad gan Ysgol Gaerdydd ond trosiad a flwyddiannus. Am ddechreuad gyda'r dîm yn y goch, Ysgol Gaerdydd. Whitmore angen ymateb. Am ddechreuad gan Ysgol Gaerdydd. A gic dyfyna gan Ysgol Gaerdydd. Ond I dyfan nhw ddim yn hoffi be mae o'n gweld. It's a drop kick. Like we talked about being there, right? You've got to drop it and kick it, okay? Drop it and kick it. Drop kick. Felly, Ysgol Gaerdydd I ail gymryd y gic. Get on that ball, Georgia. Mae'n ei gasglu gan Ysgol Whitmore. Siawns iddyn nhw I ymosod. Ond nhw wedi cael ddechreuad araf yn erbyn Llangynaid yn ei gêm diwetha. Ond nhw'n treulio 10 bwynt I ddim. Ond ddod nôl I ennill 15-10. Cynwys eto dechreuad araf iddyn nhw. Ond ni wedi gweld yn erbyn Llangynaid. Mae nhw efo gallu I ymateb. Ond am gyfle Ysgol Gaerdydd gyda sgrym ma, ond sgrym yn gael ei ailosod. Ac y bêl yn siac. Ond Ysgol Whitmore. Pwr o blel ymlaen. Nôl am gic osb I Ysgol Gaerdydd. Ysgol Whitmore jyst methu gadlu hanner ar y funud. Pwysau uchel a grif gan Ysgol Gaerdydd. A dyma'r sgrym. Ond nhw wedi gwneud yn dda fyna Ysgol Gaerdydd. A maen nhw wedi ffeindio'r wagle lawr y dde. Ceisio mynd trwy canol y dan y bist ond y bêl yn cael ei bwrw ymlaen. A nawr mae Ysgol Whitmore. Efo'r mantes ma. Efo'r meddiant dal yn fynd. Mae'n rediad dda. O ac am bas. A maen nhw'n I ffwrdd y lawr y dde. Edrych ar y gyflymder o llinell am ddiffyn gan Gaerdydd ma. Ond am bas mae Whitmore dal efo'r meddiant. Dal yn mynd ymlaen. Ond datglwyddiad. Bêl nôl yn y ddwylo o Ysgol Gaerdydd. Ond dacl grif dros yr ysgwydd. Caerdydd efo'r gic osb. Gêm gorfforol sydd da ni nawr. Mae'n gymryd yn gyflym i'w Gaerdydd. O bêl di gael ei bwrw ymlaen. Felly Whitmore yn araf iawn.
yn mynd yn dŵa lan y cae. Dechrau mynd yn agosa yn araf iawn. A mae sgrym yn glân, ond i gael ei bwrw ymlaen gan ysgol Whitmore. Ac felly bydd yna sgrym arall, ond y tro yma i ysgol Gaerdydd. Sgrym glân gan ysgol Gaerdydd a siawns iddyn nhw. Mae bach o bwysau Alun y llam ddiffyn. Whitmore. Ond am ddacl na. A Gaerdydd dal i ddod. Bas yn Llac yn dal yn y ddwylo ysgol Gaerdydd. Ond nawr y bêl di gael ei bwrw ymlaen. Do. Mae Tafawner yn dweud do. Ond bydd yna ddim sgrym. Ardd mae'r Tafawner yn chwythu am hanner amser. Gêm dyn iawn ar cae un yma. Gyda Caerdydd yn y blaen, 5-0. Nôl am yr ail hanner a mae Gaerdydd am ddechrau ni bant cicio'r 10-8 yn y goch. Erbyn ysgol Whitmore sy'n treulio 5-0 a dyn nhw efo siawns yma. Mae nhw i ffwrdd lawr yr asgell ddi. A yw'n gael y gyflymder. O, methu'r tacl a groes i llinell ma ysgol Whitmore. Ac am ddechreuad i'r ail hanner gan y dîm yn y glas o gwyn. A nawr gyfle am trosiad i ysgol Whitmore i gymryd i fod yn y blaen. Trosiad a flwyddiannus ac felly y sgôr yn aros yn gyfartal 5-5. Gêm agos iawn, ddim byd i wahanu'r ddwy ochr mor belled. Gêm sydd yn gallu mynd unrhyw ffordd, dwy dîm gryf iawn. Fel o'n i wedi dweud yn y hanner gyntaf, mae Whitmore. Maen nhw'n ddechrau'n araf
second. A maen nhw efo gallu ymateb. Dyna be yn union. Maen nhw wedi wneud yn yr ail hanner ma yn erbyn Ysgol Gaerdydd. Tie 2, pitch 2, Ysgol Bro Teulu, Ysgol Bangor. Tie 3, pitch 3, Porthcawl. Ysgol Gaerdydd jyst yn dal ar y bêl am bach yn rhy hwyr a maen nhw efo'r fantes. A mae'n dal yn fynd, yn cael ei dal i fyny, ond y bêl yn mynd yn llac. A mae'n dyfarn yn mynd nôl am y dacl uchel. A mae'n moyn gymryd ein gyflym. O, na amddiffyn gryf gan Ysgol Whitmore. Rhedeg gla'r asgau chwyth gyda sgori'r gais Caerdydd. O, a mae bron di gamu trwy llinell amddiffyn. A rwygiad gan Ysgol Whitmore. A maen nhw'n trwyddo. Ond drycha ar gyflymder yr amddiffynwr. Ond yn colli'r dacl. A dan y bist mae Ysgol Whitmore yn mynd. Ac unwaith eto, ar ôl treulio, mae Whitmore yn ddod yn ôl i fod yn y blaen. Josiad aflwyddiannus, felly y sgôr yn aros. Whitmore 10, Ysgol Gaerdydd 5. Os bydd Whitmore yn neud nawr, maen nhw yn y blaen. A bydden nhw'n newid sut maen nhw'n chwarae. Neu bydden nhw'n dal yn gadw'r bwysau. Bwysau gryf ac uchel ar Ysgol Gaerdydd. Mae'n gic uchel. Syth yn y ddwylo o Ysgol Gaerdydd, ond y bêl yn mynd yn llac, ond mae wedi mynd yn ôl. Mae hi Ysgol Gaerdydd dal gyda'r meddiant, ond mas y car ma nhw'n mynd. A cic osp i Ysgol Gaerdydd, dwi'n credu. Tacl uchel. A mae Caerdydd moyn gymryd yn gyflym. Ond syth mewn i drafferth. Mae Ysgol Gaerdydd yn mynd. A rwygiad unwaith eto gan Ysgol Whitmore, mae dyfarnwr yn dweud ei fod nhw'n cam sefyll. Unwaith eto mae Caerdydd moyn mynd yn gyflym, a tro ma maen nhw'n ceisio mynd i'r asgell yn lle ganol, a dyna lle mae'r wagle. A nawr maen nhw'n mynd o dan y bist. Ac am ymateb gan Ysgol Gaerdydd. A nhw allu sgorio trosiad i fod yn y blaen. Na, trosiad aflwyddiannus. Ac felly y gêm yn aros yn gyfartal. 10-10. Dim byd i wahân i'r ddwy ochr yma. Dim byd o gwbl. Dyn ni mewn am 2 munud agos. O, mae bêl yn bwnsio. Mae'n ffyrdd anlygus i Ysgol Whitmore. Ond maen nhw'n barhau i fynd am gam. Ceisio chwarae bêl yn ddyfn. A dacl uchel. A mae Whitmore yn mynd yn sydyn. Ceisio ffeindio'r wagle lawr y asgell chwyth. A fydd hi'n cael y gyflymder. Na, amddiffyn dda gan Ysgol Gaerdydd. Bêl di mynd nôl yn ôl y dyfarnwr, ac felly y meddiant dal efo Ysgol Whitmore. O, am dacl. A mae bêl yn mynd yn ôl ac unwaith eto. Mae Whitmore angen algylchu. O, camrediad lawr y asgell de. Ond mae angen tro nôl, gyflymder dda gan linell amddiffyn Gaerdydd. Ond drycha ar y camau gan Ysgol Whitmore.
A nawr dros y llinell, mae Ysgol Whitmore yn ei mynd. Y llinell anghywir yn reiddiol. Ond nawr maen nhw'n trwyddo. A nawr mae gais yn sefyll. Am gais enfawr i Ysgol Whitmore. A dyna chwiban ola, Ysgol Whitmore yn fuddugol unwaith eto. Unwaith eto mae Whitmore yn ddod yn ôl o dreulio i fod yn fuddugol ar ôl ennill yn y ddiwedd. Ac felly sgwr tyfynol nawr, Arciau 1, Ysgol Whitmore 15, Ysgol Gaerdydd 10. I would. No, I would run it. I would run
Robert Jimmy Pasha. Right, Joseph, sit right with the Joseph. Come on, okay? Boys, we can go to the block. Go on, what's up, man? We should leave bottle fresh now. Jack! Squeeze, go, halfway. Squeeze the middle off. Oh, 61. Oh, if I knock it off. Those over there. I only want people on the TV. They care. Got a bit of view. Edric, good boy. When I saw the ball. Artur. Good boy, please. Artur. Felly mae nesaf am 20 munud wedi dau, y next games at 2:20 yn y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn saith, in the boys year 7 competition, ar Caerdydd 1, pitch 1, Risca, Ysgol Rhynwaith, Cae 2, pitch 2, Dŵr y Felyn, St Julian, Cae 3, pitch 3, West Monmouth, Ysgol Bro Morgannwg, Cae 4, pitch 4, Islwyn High School, Ysgol Gartholwg, Cae 5, pitch 5, Lewis Pengham, Pencoed Cae 6, pitch 6, Bles Carlo Cootis Catholic School, Newbridge School, ac yn y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn saith, in the field year 7 competition, at Caerdydd 3, pitch 13, Ysgol Cwmronda, Ysgol Llanhari.
Halfway. You get one. Pick up. Yeah, I've had one. This one. Oh, my kick was so dodgy. Yeah, I just went over. I got a cut. Yeah, mine was low. Very low percentage. And you lose the chicken. So I said, yeah, that's it. Go! See, they're doing hands. Dian, let's wait. Good boy, Ellen. Oh, good boy. One of it. Hi, tackle! Yes, Ennis! No self! No self! Dian! Come on. They got 2 minutes. Hurry up, Joseph. Me, you and Charlie. You what? Yeah, we're on the phone. When I get back, I'm gonna go straight on my phone and be like, boys, we're against I better have that kick on thing. I'm gonna go back to my phone and I'm gonna be like, they better have got my drop kick in. Yours was alright, it started curving anyway. It was so high. Kian! Reese for it! Reese, Kian! Yeah, didn't pin Leo now. Tackle! Oh, boy! Right now we tackle. Hey! Why is no one tackling? Boys, line! Sit back, come in! Oes modd I risg y cwmp, please wneud eich ffordd I cael ei un yn barod. Can I ask that risg y cwmp, please make your way to pitch 1 ready. One down the right. On ball! Careful, drop! Yeah, boy, it's on, drop! Back! Make sure it's spreading! Lay it out! All you guys do is spread. Use it! Stay with it! Hurry, Bobby, we gotta get this one to spread. Hurry! That line's gotta spread. Drift across. That line's gotta drift. That's all.
Jade, reset. Chase it, Wellesley. Go, Wellesley. Keep chasing. Keep chasing. Oh. Unlucky. Back 10. On getting. Hey, Lawson, come on! Got a ball! Agency! Move it! Get with it, mate! Get with it! Oes modd I Ryan Morris Rogers o St Albans dod i'r tabell gwybodaeth y sefyllfa. Ryan Morris Rogers from St Albans, please head to the information centre. Get wider! Lawson, get wider! Wider! Stop walking, get wider! Excellent passing. Well done, boy. Go on, boys, big scrum. Oh, they're going to be in our faces now because they sit like right where we sit. They're going to be in the float, and then that's two kids. Little camera. Wrong, Mikey. That's what you would say. Right, boys in there.
are Jaden. Yeah? No, but then Jaden's going to want to start next game. Yeah, alright, go now. Jaden. See, we're in our goal. We're going to start our strongest team. I don't know, mate. How am I meant to know this? It's the ball. Yes. Yes. But no, games haven't been, not all the games have been played yet. Yeah, Ollie doing now. Zach. Let the ball do the work now. Let the ball do the work. Unlucky, unlucky. Don't be passed earlier, boys. Okay? Unlucky, let's go. Scrum down. Let's go. Scrum down. Oh, what are you big scrum here now? Boys, get on it, come on! Go, we get going, Zach, get on it! Moogie, go wide! Go on, keep going! Go low! Keep going! Get with the net! Move it! Try time. Unlucky, good play. Help him! Oes modd i'r ceir canlynol, plîs mynd i symud eich car os gwelwch yn dda. For the owners of the following vehicles, please go and move your car. You're blocking access to an ambulance.
CA68 TCJ Grey Renault, CA26 MZD and MG. Go, Lou! Run it! Keep going! Keep going! Keep going! Go ahead, Lou! Go ahead, Bobby! Oes modd I perchennog y ceir canlynol, plis mynd I symud eich car os gwelwch yn dda. Dych chi'n athro'r mynediad I ambulance. Can the owners of the following vehicles please go and move your car to prevent access from ambulance. Leave it! CA68 TCJ, a grey Renault, CA26 MZD MG. Drop, Ollie! Yeah, keep him here! Get him down, get him down! Dre! Get across! Well done! Well done! Race! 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 Well done! Get the ball! Get the ball! Keep it! Get the ball! Oes modd I perchennog y car canlynol, please mynd I symud eich car. Can the owner of the following vehicles please go and move your car? You are blocking access. VI4 NTT Discovery. You win it! Y gemau nesaf am 20 munud I chi. The next games are 20 to 3 and it's just the players Merched blwyddyn saith in the Year 7 girls competition. Mae 1, pitch 1, Ysgol Bryn Tower, Ysgol Llangdynwy. Go ahead! Go ahead! Yeah, go inside, Ed! Go inside! Cae 3, pitch 3, Well done! Ysgol Brod yn Efod, Ysgol Brodyr. Cae 4, pitch 4, Ysgol Brod Teulu, Ysgol Maes y Gwendraeth. Cae 5, pitch 5, Llangatwr, Ysgol Ysgrifera. Cae 6, pitch 6, pitch Tredigacom, Ysgol Gwyr. Cae 8, pitch 8, Ysgol Maes y Dderwen, Ysgol Bron Gwaun. Cae 9, pitch 9, St Helens. Cae 10, pitch 10, Bryn Celynocom, Ysgol Rydwain. Cae 11, pitch 11, Ysgol Bro Peder, Ysgol Westmawr.
Pedwar, hit 40, ysgol Caerhelen, ysgol Urdd WRU. Jess, aros fan in, aros fan in. Yeah, they will be. Yeah. Oh no, they are. They are. They've got.
Saffron or the other girl, Ellie, come across.
Rhai nesaf ar y ceiau, the next games on the pitches, bydd rownd 16 cwpan bechgyn 2007. Will be the round 16 of the Boys U7 Cup. Ar Caerdydd 1, pitch number 1, St Albans, Dyffryn Aman. Caerdydd 2, pitch number 2, Cwmrymni, Gwyndy, Cardiff High. Caerdydd 4, pitch number 4, Haverfordwest, Bromyrddin. Caerdydd 6, pitch 6, Maes y Gwendraeth, Bryncolynnog. Caerdydd 7, pitch 7, Glantaf, Whitchurch. Caerdydd 8, pitch 8, Uphan, Ysgol Gwyr. Caerdydd 9, pitch 9, Bryn Teg, Dŵr y Felyn. Caerdydd 10, pitch 10, Bro Morgannwg, Lewis. And round 16 bowlen y bechgyn blwyddyn saith in the round 16 of the Boys Year 7 Bowl. Ar Caerdydd 11, pitch number 11, Fitzallen, Bro Teidi. Ymddiheiriadau ar Caerdydd 11, pitch number 11, Fitzallen, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Caerdydd 12, pitch number 12, Gowerton, Olfa. Caerdydd 13, pitch number 13, Caereden, Baseg. Caerdydd 14, pitch number 14, Plasmawr a Plascaw. Lucy, kick on, Lucy, kick on. Now. Lucy,
staff am 20 munud wedi 3. The next games at 3:20. Bydd rownd 16 cwpan bechgyn blwyddyn 7. Will be the round 16 of the Boys Year 7 Cup. Ar cae 1, pitch 1, St Albans, Seftonama. Cae 2, pitch 2, Cwmrymni Gwyndy, Cardiff High. Cae 4, Haverfordwest, Bromydden. Cae 6, pitch 6, Maes y Gwendraeth, Brynglynnog. Cae 7, pitch 7, Glantaf, Whitchurch. Cae 8, pitch 8, y Pant, Gwyr. Cae 9, pitch 9, Bryn Teg, Dwrafelyn. A cae 10, pitch 10, Bro Morgannwg a Lewis. Yn rownd 16, bowl yn y bechgyn, in the round 16 of the Year 7 Boys Bowl. Ar cae 11, pitch 11, Fitzallen, Aberteifi. Cae 12, pitch 12, Gowerton, Orfa. Cae 13, pitch 13, Caerelyn, Beirdd. A cae 14, pitch number 14, Plasmawn a Portal. Bydd y gemau yn cychwyn am 20 munud wedi 3. Next games will begin at 3:20. Yes, before I would have.
Byddai gemau nesaf yn cychwyn o fewn y munudau nesaf. The next games will start within the next couple of minutes. Please sicrhewch bod eich araceuau yn barod. Please ensure you are on your pitches ready to start. Dyma ni felly y gêm nesa ar gair hi fy'n rhwng ysgol Dyffryn Aman a ysgol St Albans. St Albans da ni weld ar y sgrin yma yn y glas gole a'r glas tywyll. Nhw i weld yn chwarae yn ei siwmperi er bod i mor gynnes yma ym Mhontycana heddiw, diwrnod bendigedig. A mode chwarae rygbi saith bob ochr perffaith. A da ni wedi cychwyn. St Albans yn cychwyn i ffwrdd, Dyffryn Aman yn y gwyrdd a'r melyn. Nhw'n ymosod o'r dde i'r chwith. Ddau dîm yma, bechyn ifanc, ond digon o fynd yn y nofel. Da ni'n gweld yn syth ben nhw yma, mae Dyffryn Aman di torri'n gynnar. A cais gwych iddyn nhw, gwaith unigol arbennig gan chwaraewr Dyffryn Aman. Camu am i fewn ar ôl derbyn y bêl tu allan. A dan y pist mae o'n mynd i gymeradwyaeth ei gyd chwaraewyr, gwaith arbennig ganddo fo, cais cyntaf gwych i ysgol Dyffryn Aman. A'r trosiad yn gywir, felly 7-0. Oedden nhw heb fedru cychwyn yn well, ysgol Dyffryn Aman syth. Oedd hi ar y gic gyntaf, bêl yn mynd i'r cae cefn allan i'r dde, a y chwaraewr yna yn gwneud yn dda iawn i ochr gami'r ddyn a mynd yr holl ffordd dan y pist. Nhw fydd yn ail gychwyn pethau rwan. A ffwrdd ni y gic yn cael ei cymryd yn bell o fewn yr hanner. Will Thomas sydd yn mynd o danu. Tackle wych gan Sione Mwa yma yna. Dyffryn Aman sy'n dal ar y bêl ddo. A mae'r bêl yn dod allan yn cael ei lledu. Y sgoriwr yn camu am i fewn, a mae o'n mynd i sgorio'r ail dos bosib. Yndi mae o. Cais gwych arall iddyn nhw chwarae drwy'r dwylo tro yma. A mynd yr holl ffordd at yr ystlys a chamu ei mewn. Sgorio dan y pist. Gwaith arbennig. Ac eilyddio cynnar i ysgol Dyffryn Aman. A'r gic, y trosiad yn gywir felly. Nhw'n ymestyn ei mantais yma. Gwaith gwych ganddyn nhw. Edrych yn gyfforddus yma y munudau cynta'r gêm hon. 14-0 fel mae'n sefyll i ysgol Dyffryn Aman. Gwaith o flaen St Albans rwan i ddod yn ôl i mewn i'r gêm yma. Gic yn uchel eto tuag at Noah Kagoro. A di'r bêl di mynd ymlaen o dwylo yndi, felly sgarmes gynta'r gêm. A honno yn mynd o blaid Dyffryn Aman. A ni'n gweld pac ysgol St Albans, Sione Mwa, Storm Greg a Harrison Marsh yn safle'r bachwr. Ond Dyffryn Aman fydd yn cael ei dybel i fewn. Mae hwnna'n sgarmes wych gan St Albans, ond mae'r bêl yn saff yn nwylo Dyffryn Aman. Y bêl yn ddod allan unwaith eto, debyg iawn i'r cais diwetha.
Ond y sgoriwr yn camu mewn tro yma. A mae o'n mynd i gamu'r holl ffordd. Traed bendigedig ganddo fo. Yndi mae'n sgorio ben ei hun. Yn ffigio ac yn camu nôl am i mewn. Cais arall hat-trick gynnar iddo fo yn y gêm yma. Bendigedig gan Dyffryn Aman. A'r y ciciau i gyd wedi bod yn gywir. Felly 21 i ddim i ysgol Dyffryn Aman. St Albans dan arweiniad Mr Craig Jones. Yna waith o'i blaenau nhw eto rwan. Y fantais yna yn rhedeg i ffwrdd ohonyn nhw. Yn gynnar yn yr hanner cyntaf gêm yma. Dyffryn Aman yn carlamu ar y blaen. Maen nhw wedi bod yn cymryd rhan ers blynyddoedd a St Albans wedi bod yma ers 2024. Yn y glas tywyll a'r glas gole. Gynrychioli lliwyr ysgol Dyffryn Aman sy'n ennill y bêl unwaith eto. A tackle a'r gwrthrycion dda gan St Albans, ond ddim digon da, felly mae'r bêl yn aros yn nwylo Dyffryn Aman. A mae'n mynd i'r holl ffordd allan, gwaith gwych ganddyn nhw gyda rap o gwmpas. A maen nhw'n mynd i fynd i'r holl ffordd nachdyn tackle dda gan Finlay Williams yn fanne. Ac unwaith eto gan Gethin Williams, y canolor, ond cic gosb i Dyffryn Aman am fod cam sefyll a maen nhw wedi mynd i gynnar a maen nhw wedi mynd yr holl ffordd dan y pist. Pedwaredd cais i ysgol Dyffryn Aman yn y gêm yma. Maen nhw yn chwarae o'i coe, maen nhw'n wych dangos doniau gorllewin yn berffaith. A'r trosiad yn gywir unwaith eto. 28 rwan i ysgol Dyffryn Aman, dim byd i St Albans. Arbennig gan Dyffryn Aman. Oedi cyn cychwyn eto, ni'n gweld hyfforddwr Dyffryn Aman yn clapio ar yr ystys bella yna. Yr eilyddion yn barod i ddod ymlaen. Y bêl eto tuag at Will Thomas, cymlethdod yn fanna, neb yn siŵr iawn pwy sy'n chymryd ond Finlay Williams yn mynd, a mae o gen y fo'r cyflymder, ydy o'n medru cyrraedd ben ei hun yr holl ffordd, un am ddiffynwr i gyro, ond yn methu ei gyro fo, felly y ryc ar linell 10 metr Dyffryn Aman. Harrison Marsh sydd yn cario ac yn dadlwytho i Gethin Williams allan i Storm Greg ac yn dadlwytho eto yn ôl i Gethin Williams. Mae'r bêl allan rwan gyda Evan Powell yn rhaid i allan ond neb yna i'w chymryd ond cic gosb i St Albans. Tharo hi mlaen ar bwrpas dwi'n meddwl, felly tap i St Albans o fama. Sioni Moa sy'n ei chymryd mae o'n codi'r bêl ac yn mynd ben ei hun yn curo am ddiffynwyr, cael ei daclo yn y diwedd 10 metr allan o'r linell. Gethin Williams yn mynd rwan, fo'n dadlwytho i Storm Greg. Greg yn bwerus, curo am ddiffynwr. Ydy'r bêl wedi cael ei ddwyn, na chdi. Ydy mai, mae gan ysgol Dyffryn Aman chydig o le yn fama. Tackle dda gan Will Thomas, ond mae'n cael ei ddadlwytho, mae Dyffryn Aman yn dal i fynd yn hanner St Albans rwan. Yn mynd rownd y cornel, dadlwytho eto. Tackle wych gan Will Thomas unwaith eto. Ond mae wedi mynd ymlaen o dwylo a dyna fydd hanner amser ysgol Dyffryn Aman 28. St Albans dim ar hyn o bryd. Hanner anhygoel gan Dyffryn Aman yma ne. A cip fach o be mae St Albans yn medru wneud pan maen nhw yn hanner y gwrthwynebwyr yn niwedd yr hanner yna. Ond yn anlwcus i beidio a gallu croesi a cais i hunain. A bydd y ddau dîm yma yn barod i ddod yn ôl ar gyfer yr ail hanner yn sydyn iawn. Ni obeithio Dyffryn Aman, ni obeithio ymestyn i mantais a St Albans i geisio cau y bwlch yna. In the round 16 of the Year 7 Boys Bowl, at Caerdydd 11, pitch 11, Bryncawe, Mountain Ash. Caerdydd, pitch 12, Llangallwr, Caerleon. Caerdydd 13, pitch 13, Rwsmont, Rysga. Caerdydd
Pedwar, pit 14, Galfolos, Pencoy. Please newch chi ffwrdd UK yn barod gychwyn am 20 munud. Please make your way to the pitches to begin at 22. Rheswm yr oedi yn fama ydy gan bo' 'na anaf i un o chwaraewyr St Albans, Storm Greg. Mae o ar lawr o flaen y pist yma. Da ni'n tybio wedi cael anaf i'w ben, ond mae o yn cael ei drin yn fama, yn cael y gofal gore gan y physiotherapyddion, ac da ni'n dymuno gwellhad buan iddo fo. Ond ar hyn o bryd, fel mae'n sefyll, mae'n debyg fydd y gêm yma yn cael ei gohirio am rwan. Ond fe ddawn ni'n... y chwaraewyr i gyd yn ymgynnull yng nghanol y cae. Ac yndi, maen nhw wedi galw'r gêm y fanna, felly Ysgol Dyffryn Aman fydd yn parhau i'r rownd nesa. Ond yn amlwg mae iechyd y chwaraewyr yn dod cyn dim byd arall yma. A da ni'n dymuno gwellhad buan iawn i Storm Greg, a da ni'n gobeithio fod yr anaf ddim yn un rhydd i frifol iddo fo. Ddown ni nôl at chi efo'r gêm nesa cyn pen dim.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd.
So ni'n treol ffocysu ar newly qualified y dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Llangallwch. Cae 2, pitch 2, Brodir Trediga. Cae 4, pitch 4, Bro Peder Rydwain. Cae 6, pitch 6, Dyffryn Aman, Cwmbronda Bro Teulu. Cae 8, pitch 8, Plasmawr Maes y Gwendraeth. Cae 9,
modd i Miss Hala Hassan. Please dod i'r pabell gwybodaeth. Can a Miss Hala Hassan please come to the information tent? Yeah, we do. Right. Lex not want to play. Lex just want to play. She doesn't want to play. I don't understand why we're coming if we don't want to play. Lex there. They just said they don't want to play. Right. Girls, this is what I'm going to say. Girls, if we lose this, we're out. Okay? If we win it, we go through to the next round. We are now in the plate, not the cup. The cup, not the plate, sorry. I don't really know what's cracking. So we're going to start with 1, 2, and Alexi as the start in front, like the start in front. You're going to start 9. You're going to start at 10. You're going to go centre, and then you're going to go on the wing. Okay? Girls, just give your all. Could be our last game. We may have more games to go. Just have fun. Play with a smile on your face. But number 1, we need to make these tackles, and we need to walk. Good. See the ball, make a tackle. See the ball, make a tackle. Play like we did last game. Thank you. Do you not want to go on? I know, I'll go on. See how you feel, but if you need to come off, you can come off. That's okay. I don't want you to injure yourself anymore. Okay? Right. Girls, be ready to go on any time, okay? I know, because like when I and medals. Yeah? Jess, you go centre. Let's... No, you go at the wing. Let's go. Stop 9, copy 10. Left side up. Just check in, mate. Just checking in the morning. Yes, right. Right, left. And then left. Big chip. Yeah. Get it, Jess.
Da ni nôl unwaith eto ar gair rhif 1. Gêm rhwng merched Whitmore a merched Llangatwg sy'n gynnon ni wan. Llangatwg yn y glas ar gwyn a Whitmore yn y gwyrdd. A Llangatwg sy'n wedi dechrau ore. Chwaraewr nhw'n bylchu o'n unlle ac yn sgorio cais gynta'r gêm yma. Whitmore yn cystadlu yma am y tro cynta lenni. Di wneud y dda i gyrraedd mor bell a hyn yn y gystadleuaeth. Nhw'n dod o ardal Colcut yn Barry. Ond... O, ymddiheuriadau Whitmore sydd wedi sgorio gynta. Nhw sydd yn y glas ar gwyn. Llangatwg yn y gwyrdd. Fel ddys i Whitmore yn cystadlu am y tro cynta. Eleni wedi cychwyn yn dda. Cyrraedd mor bell a hyn ac ar y blaen yn barod yn y gêm yma. A nhw'n gwisgo y glas ar gwyn i gynrychioli lliwio'r ysgol. Ysgol yn Barry, 1200 o fyfyrwyr. A bob yr dipyn ohonyn nhw yn gobeithio tyfu fewn i chwaraewyr rygbi. Ond Llangatwg sydd yn ymosod rwan a maen nhw'n mynd i fynd yr holl ffordd. Cais gwych gan rhif 6 Llangatwg. Redeg hyd y cae bron iawn. Ac yn sgorio cais cynta Llangatwg i ddod â pethau yn ôl yn gyfartal dros bosib. Mater o drosi'r gic. A fe fydden nhw'n ôl yn gyfartal yn y gêm yma. Cychwyn gwych i'r ddau dîm yma. Whitmore yn sgorio. Yn cael ei cyfle allan o ddim byd a Llangatwg yn ymateb yn syth bin. Gyda chais wefreiddiol i hunain gan rhif 6. Felly cyfartal. Os ydy gic yma'n gywir, ond dydy hi ddim, felly ysgol Whitmore sy'n parhau i fod ar y blaen yma Hont Canna o dan yr haul braf. Gêm hollol agored hyd yn hyn. Dyma ni felly ar fin ail gychwyn ar ôl y par o geisiau cynta ne. Rhif 5 i gychwyn pethau i Llangatwg. Gic yn chydig o laen yr hanner ond y dyfarnwr yn hapus. Whitmore sy'n adennill meddiant. Emily Flanagan yn cario. Mae hi'n i chychwyn allan. Sori, Emily Flanagan di hon, a mae honna wedi mynd ymlaen. Felly sgarmes gynta'r gêm i Whitmore fydd ei. Whitmore, ysgol Llangatwg sy'n cael y bel allan gyfle yma. Maen nhw yn ymosod rownd yr ystys chwith yna. Mae'r rhif 12 yn mynd i fynd yr holl ffordd yndi. Na chdi mae'n cael ei thaclo just cyn y lein ond yn ymestyn. Ac yn sgorio cais. Cais wych gan hi. Osgoes am y ddwywaith. Ond fel y rheole mae'n cael ei thaclo ac yn gwneud un symudiad wedyn. A'r symudiad yna yn gywir. Felly cais arall i ysgol Llangatwg a nhw ar y blaen o 10 i 7 ar hyn o bryd. Hon yn gic galed ofnadwy i ysgol Llangatwg. Bell allan ar yr ystys chwith. A dydy honna ddim cweit yn croesi y pyst. Ond Llangatwg sydd ar y blaen. Fel mae'n sefyll yma Hont Canna. 10 i 7 ydy yn erbyn ysgol Whitmore. Whitmore gychwynodd ore a mae gen nhw waith rwan i ddod yn ôl i fewn i'r gêm yma. Dyma ni felly Llangatwg i gychwyn pethau am y trydydd gwaith yn y gêm yma. Rhif 5 sy'n cymryd y dyletswydd y cicio. Yr gic yna yn adlamu fewn i ddwylo Whitmore ond yn cael ei dwyn a mantais i Llangatwg. Ond chwaraewr Whitmore Emily Reddy sydd yn dwyn y bel ac yn rhoi
Ysgarfer gyntaf gêm I ysgol Llangatog. So be put on the other side. Lily's here. Just keep going. Just keep going. Sophie to Lily. Dyma ni felly, ysgarfer gyntaf, honne digon o bobl yn mynd am y bel yn honne, ond Whitmore sydd wedi dwyni. Dyma nhw'n ymosod rwan. Blossom May sydd yn ymosod, a mae hi'n dadlwytho I Emily Flanagan. Emily Flanagan sy'n cael ei thaclo. A mae'r bel wedi cael ei ddwy'n nach, dim ein adlamu nôl, ac y mantais gyda ysgol Whitmore. A fydd o'n I yn nôl am ysgarmes yma ne. Gormod o ddwylo yn y ryc, felly y bel wedi mynd ymlaen, ond dyna fydd hanner amser yn y gêm yma. Ysgol Llangatog 10, ysgol Whitmore 7. Someone's next to my drink. Eva! Why you run? Whose drinks are these? Mine's got Y gemau nesaf am 20 munud wedi 4. The next games at 4:20. Bydd Rown Chwarteri Cwpan y Bechgyn will be the quarter-final round of the Boys' Cup. Ar cae 1, pit 1, Dyffryn Aman, Cwmrymni y Gwyndy. Cae 2, pit 2, Bro Myrddin, Bryn Cylynos. Cae 4, pit 4, Glan Taf, y Pant. A cae 6, pit 6, Bryn 10, Bro Morganos. Dyma ni felly ail gychwyn ar gyfer yr ail hanner yma. Tîm wedi newid ochre, felly ysgol Llangatog yn ymosod yr chwith I dde yn y gwyrdd a'r rhif 4 sydd yn ymosod ganddyn nhw. Mae gen I hi gyflymder a mae'n cario'n wych, a mae'n cael ei thaclo dros yr yslys gan chwaraewr Whitmore Paige Ryan. Tackle wych gan hi manne I dynnu ymwysodraig Llangatog I mewn dros yr yslys. Felly lein gynta'r gêm I Whitmore fydd hon. Sgwn ni pa dacteg fydd yn cael ei ddefnyddio yn yr ysgarmes yma. O flaen y cefnogwyr yn y pellter yma ne. Y bel yn uchel ac I ddwylo Whitmore mae'n mynd, a maen nhw'n I dwy'n hi syth bin gyda Emily Flanagan yn mynd lawr yr asgell. Mae hi'n cael ei thaclo. Dyma ni rwan Paige Ryan yn cario. Mae hi yn gyflym. Ddim cweith ddigon cyflym, a mae'n cael ei thaclo gan rhif 12, a mae hi'n dadlwytho'n wych. A dyma ni gais arall I ysgol Whitmore. Mae hi'n mynd drosod just i'r chwith o'r pys. Paige Ryan oedd honne yn sgorio'r cais. Cais gwych ganddyn nhw, cario'r bel, yn dadlwytho, cario eto, dadlwytho eto, ac yn sgorio I roed nhw ar y blaen am yr ail dro yn y gêm yma. Ar ôl I Llangatog ddod ei hunain yn ôl I mewn i'r gêm. Ond ysgol Whitmore ar y blaen, a cyfle I fynd ymhellach ar y blaen. Gic wych yn fanne, dan y pyst I cic wych I Paige Ryan, dwi'n meddwl oedd hwnna. Felly ysgol Whitmore I ailgylch yn peth eto Llangatog wan. Mae cais yn ddigon iddyn nhw fynd ar y blaen yn y gêm yma. Dyma ni felly ailgychwyn eto. Paige Ryan gyda'r gic, mae honna'n fer, felly cic rydd I ysgol Llangatog fydd hon ar y linell hanner. Ond dyn nhw'n ddim a wedi chymryd I oddi ar y marc, felly y dyfarnwr yn gael nhw I ddod ychydig yn nes. Dyma ni rwan, rhif 6
sy'n cymryd y tap. Mae hi yn mynd ar garlam. Ond yn cael ei thaclo, gwaith da gan Whitmore fan'na. A mae'n dadlwytho i'r rhif 5, a mae'r rhif 5 yn mynd i gyrraedd yr holl ffordd ys bosib mae drost y gwyngalch ac o dan y pist mae hi'n mynd. Cais arall i Llangatwg, trydedd o'r gêm. Nhw sydd ar y blaen wan. Gêm yma yn ôl amlaen. Y ddau dîm yn gystadleuol ofnadwy yma. Gwaith gwych gan Llangatwg i gadw'r bêl yn fyw. Cyfle i ychwanegu 2 bwynt arall. Nhw heb gael trosiad eto yn y gêm yma. A i hwn fydd y cynta. Ia, cic gwych, yn gywir, syth lawr y canol. Llangatwg 17, Whitmore 14. Dim llawer i fynd yn y gêm yma, os ni ddim yn meddwl. Ond digon amser i ail gychwyn pethau, digon amser i rwy'n sgorio, mae'n debyg. Felly, yn bêl yn ôl yn y canol gyda Llangatwg. Nhw i gicio i Whitmore a Whitmore i ymosod. Os aeth bob dim yn iawn o fama. Gic yna ydy'n adlamu dros y llinell 10. A ddim cweit, felly nôl am gic rydd arall ar hanner ffordd yr awni. Dyfarnwr galw'r chwaraewyr yn ôl. Y dap yna'n cael ei chymryd yn gyflym gan gan Paige Ryan. Paige Ryan yn rhedeg allan yn Llydan. Mae hi'n dal i fynd. Yn cael ei thaclo yn y diwedd gan rhif 5. Ydy honna wedi mynd dros yr yslist? Do, mae'n debyg. Felly lein i Llangatwg. Nhw gyda cyfle i reid y gêm i'w gwely rwan. I ymestyn y fantais. A mynd ymhellach ar y blaen. Y ddau dîm yma, da ni wedi gweld tîmau yn lluchoi o dan y fraich i fewn i'r lein, ond y tîmau yma yn hapus i fynd yn uchel. Llangatwg yn gywir efo'r lein yna. Dyma nhw gyfle i ymosod am fama. Yn camu am i mewn, ond y dacl yn gywir na chdi, mae'n dod yn rhydd o'r dacl, rhif 12 oedd honna. Y bas am yn ôl. Llaw allan, rhaid ceisio gwthio'r gwrthwynebydd oddi arni. Ond Whitmore High sy'n dwy'n y bêl. Yn is am Mohamed oedd honna. Mae hi'n ei ffasio, na chdi'n colli hi. A dyma ni Llangatwg rwan, rhif 14. Tacl dda arni hi yn fanna gan Whitmore, ond gwrthryca gwych i amddiffyn y chwaraewr yn fanna gan Llangatwg, a maen nhw'n cael y bêl allan. Camu am i mewn, mae rhif 5, ac i mewn eto. Curo amddiffynwyr, a mae'n curo nhw gyd, un amddiffynwyr ag arall i guro, a mae'n medru ydy hi. Na, mae'n cael ei dal, yn dadlwytho, o'r bêl yn mynd ymlaen o'r dwylo, anlwcus yn fanna. Ond ysgarmes i Whitmore, gwaith amddiffynol da ganddyn nhw i stopio'r ymosodiad yna yn y diwedd. A dyma ni felly, ysgarmes arall yn y gêm yma. Mae pethau di ail gychwyn, Whitmore sy'n gyda'r bêl ni dwylo. Dacl yn dda man ar 20 Whitmore. Maen nhw'n pigo ac yn mynd yn sydyn. Y dadlwythiad ychydig yn llac neb yna. Di hwnna'n mynd i adlamu'r holl ffordd allan na chdi, mae'n cael i'w ail ennill gan Whitmore. Y bas yn ôl i mewn. Paige Ryan eto, mae hi wedi bod yn brysur yn y gêm yma. Mae hi'n gyflym. Mae ddim yn siŵr lle i fynd, felly mae'n camu mewn, yn gweld bwlch, a mae'n dal i fynd, yn camu eto. Ac eto, a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd na chdi, mae'n cael ei dal. Rhif 14 sy'n dal i, ond mae wedi torri'n rhydd o'r dacl yna. Mae dal yn mynd, Paige Ryan. A mae hi'n dadlwytho. A Whitmore yn cadw'r bêl drwy'r dwylo, a mae honna wedi mynd ymlaen. A dyna fydd diwedd y gêm. Llangatwg sy'n mynd â hi 17 i 14. Felly nhw'n parhau i rown nesa. Gêm arbennig yma ne. Ar gair rhif 1, y ddau dîm yn gystadleuol ofnadwy trwy gydol, ond Llangatwg oedd y goreuon ar y diwrnod, felly nhw fydd yn parhau i rownd nesaf.
him his kick. Boys, far around the kick off. Corey! Over there. Throw one out, Ralph. Here for him, Bill. On the way, on the way. On the way, Coy now. Nice ball. Pass, ready, man, you know you're not. Billy, Blitzy, men. On the way, Mace. Gadlevin, Mason! Gadlevin! Right, settle on! Yeah, for in, man, good. On ourselves. On it, Dill, Pale, Dill. Pale still, lad. Pale still. Pale still, yes, now. Fast still. Move faster, Dylan. Go with them. Dylan, stop the team on clean, Justine, please. And Maxon. Come on, the mark them. Come on. There, go in, boys. Head just play Manu. Gadler. Right, Callan Olicano. Let's go, yeah, Pierre. Pass him in round. Pass him in round. Next, go. Here we go, connect. He's on his own. Edric, now Edric. All your feet offload. Quick. Nah. Edric, pass. That's all. Overlap, somebody there. Pass, Lisa. Fix him there. Get him there. Gala Pilmas. That's all. Fix him there. Fix him to Care. Get him in, Dylan. Dylan, wanna help me? Leave someone right on the mend. Help him there, take down this. Kew, gweithio. Trin erbyn dau. Symud e. Help him there, please.
top 50 wedi wneud y Boys, clear the way. Isaac! Boys. Come on there, job there, Sav! Right. Good flick, yeah. Pay attention now! Boys, there's some water on! Water on! Water on! He's back on, now too late. Nesaf yn cychwyn am 20 munud 5. Ar cae 1,
now, give me support, boys. One through. Okay. Posts. Okay, Caleb, swap it, Ralph. Ralph, no. Go on, kick off, Dean, let's go. Caleb, bit in eight now. Draw for Nancy, board. Get over there. That's about it. Boy, Carl. Corey, quick down and get off. Drop, just let drop, because this is with the wind. With the wind. Drop to the left, no one moves behind you. Corey, Boyagos. Look. Isaac, good tonight. Good boy, Caleb. Pass. Ken, Luke. Yeah, cut him in. So. Pass. Get over. So, Bill, good. Down the under. So, fix. Ken, Ken, go. Back yourself, go, Ken. Not even gonna have boys, not even gonna go, Luke. Good, Luke. Yeah. Corey Mason, coming in, right. He can't put chase in on the pass. Left is a line.
Boys, decent kick off. Come on, we're going to go. No, it's mine that's gone, sorry. That old chestnut.
yourself. Excellent effort. Let's go back over to Melanie Camp. Look, there are plenty of years in front of you, boy. Plenty of years in front of you.
Mae nesaf yn cychwyn am 5 o'r gloch. Oes modd i'r tîmau canlynol gwneud eich ffordd i'r caeau, gwelwch yn dda. The following games will start at 5 o'clock. And the following teams please make your way pitchside ready to start. Ar y cae 1 on pitch 1, Dyffryn Aman a Bro Myrddin. Yn cae 2, pitch 2, Glanhaf Bryn Teg. Ar y cae 4, pitch 4, Brod yn Efwr a Llanhari. Ar cae 6, pitch 6, Stanwell a Islwyd. Oes modd i'r tîmoedd merched hefyd gwneud y ffordd i'r caeau blwydd. Ar cae 7, on pitch 7, Llangatwg a Bro Tir. Ar cae 8, pitch 8, Bro Pedr a Cymrynu. Ar cae 9, on pitch 9, Bro Teifi a Plas Mawr. A cae 10, pitch 10, Cadwas Cae a Gwyl.
dod I Harry Dadwell, ysgol Haverford High, dod i'r cabell gwybodaeth, please. Can Harry Dadwell, Haverford High, please come to the information tent? Stefan! Come on, we're going to look after that. Harry, red jack, okay?
Hold up, go back. All right. Watch it in now, yes, watch it. The wheel, please, the champion. Got a shark to. Come in. Owen, Will, come in. Good job, Tommy. Heady back, heady back. Marky, get ready. Again. Joey, move, Marty, Marty, Marty. Keep the ball. Jack, you barely see, okay? No, let's just fire it. In play, but Jack him out of wing, okay? You get this, sure.
Main boys final, isn't it? I think it's 20 past 6. Well, unless you pull ahead. Tell the 6 is when called. Keep sweeping, Morg! Oh, keep sweeping! Alright, you're white! You're white! Morgie, you're white out! Get up, Aaron! Up! Stop! Move! Lower. Don't all of you go in, why are 3 of you on the ruck? Move, boys! I go here. He said, stay away! He said, stay away! Get back! Get back! Joey, get back! He said! Get outside! Push to the scrum, Marty. Jack for win. Push to the scrum. Jack Williams, play. Jack Williams. Pass. Beginning on that one and Catherine and 20 minutes wedi pump. The next game will start at 17 questions. Push to the scrum, Marty. Yn y bowlen bechgyn blwyddyn 7 am cae 1 bydd Ysgol Gawerton yn erbyn o'r côl ac ar cae 2 ond pitch 2 Mountain Ash a Gartolwg. Oes modd i chi gwneud eich ffordd i'r lleied fel y dda. Yn fath y merched am 20 munud in the girls' place at 5:20 am cae 4 bydd Ysgol Brodyn Ebor a Ysgol Brynglynod. Pitch 6, Ysgol Glentaf yn erbyn Ysgol Dychenydd. Ivan, talk to no one now, yeah? Gonna chase this up.
Nowhere, stay! Nowhere, stay! Let's go ahead! Back. Go ahead. Now we're going to go Eames, now Eames, now Eames! Fire! Focus! Tackle Elliot! Heel, tackle Young! Heel! Hello, Baras! Hurry! Yes, Rodney! Go! Pass, tackle Good Young! foot! Foot out right! Hugh Wilson, sorry. Hugh Wilson, go on for Harry Jones. Harry!
Dad, I am. Oh, yeah, let's see. Harry! Rugby tag, Marty, let's go! Morgan! Joey, Eastman! Aaron! Marty, get a work! Yes, good for you! Right!
rhoi cyfle gallu gwneud ei ffordd i'r caeau sgwrs tân. Can the following teams please make your way pitchside? Ar cae 2, Ysgol San Gatwg a Ysgol Bro Pedr, ac ar cae 9, Ysgol Porthmawr yn erbyn Hafrweth Cae.
Brodenefwr a Stanwell gwneud eich ffordd i cae 1 ysgol yn dda.
alright. Well done, El. Go on, Chase. Well done, Chase. Help him. Can't swing, sir. Can't swing. Mental. Can't swing. Flag it. Almost done. We're almost done. Fun! Get back! Let's go in! I love you, good decent! Yeah, good on that. That's it. Back on the line. Back. Feed the space!
boys. Oh, no. Next reset, yeah? Boys, sit down. Just one thing from me before you go home for the weekend. Stay connected, let's go, next reset. That's how long you've been here for. Boys, don't forget, when that section we played, Garth Orwell. Great Garth Orwell, that's in place. Great Garth Orwell in the semi-final, that's in place. Take a step, please. Listen, boys, every single one of you, as stay connected. Get back! Alright, face up! Listen, all your stuff is back over. Can you do me a favour? Can you, on your way, when you're back over, give me your jerseys and then you can shoot off all the time. Boys, let's go. Keep the straight, huh? Keep the straight. Support! It's alright, let's go back! Food! Food! Let's go! In y gemau nesaf yn cychwyn am y 6 o gloch. The next round of games will start at 6 o'clock. Yn ffeinal y bowlen, in the boys bowl final ar cae 2 on pitch 2, we will have Ysgol Cwrtawl a Ysgol Gartholwg. Hefyd yn 6 o gloch, bydd gwpan y best game final. The boys combined rules will start at 6 o'clock ar cae 1 on pitch 1. Oedd mwy Ysgol Bro Myrddin a Ysgol Glan Haf gwneud eich ffordd i'r cae. Gwelwch yn dda.
came into the shot. When you panned in, you came back in. Yeah, thank you. You can cut to 3, can you? You can cut to 3, can you? Please, yeah, because we're stupid, we can't. Charlotte can't pan, you see, all the way she comes into my shot. Thank you. If they're underage, they've got to have mentors there. Didn't want to know when that's actually. Stay on your feet, no argument. Let's go! Let's go! Go blue! Go blue! No white! Oh my God. It's not tight. Because we want to play quickly. That's the point of sound, isn't it? It's go straight away. You said about that intent to go in. Knock on! Go,
to Blasty now, point the door, please. Stay in it. Heads up. Stay on, boys. Get behind him, man, boy. That's not a yellow in the sun. Give him time. Give him time. Work on the floor. Knock. Go. Done, Kev. Do it. Let's go. Take that blue, take that blue. Stay connected. Dale. Good carry, Dan. Not it from the side. Nowhere, Let's go. Not 10. Go. Take the back in. That's got to be a yellow. Just do it out to Morgan. Pick the trophy up on the pitch, innit? Let's go get your trail.
Merton against who? Glantaff, is it? Okay, you go beth i neud, boys, you go beth i neud. Da ni nôl unwaith eto am un o gemau ola'r pnawn yma yng Nghaeau Pontcanna, un o gemau'r ola'r wsos. Ffeinal y bechgyn rhwng Ysgol Bromyrddin ac Ysgol Glantaf. Glantaf yn mynd o'r chwith i'r dde, Bromyrddin o'r dde i'r chwith, Bromyrddin yn y citiau du a Glantaf yn y glas gole. Bromyrddin sydd gan y cyfle cyntaf i ymosod yma. Y bel yn araf a gwrthrycio ond ddim yn llwyddiannus drama, felly Bromyrddin sy'n cael y bel allan yn camu. Mae wedi wneud y ddau ddod allan o dacl yna, mae o'n camu eto, traed gwych ganddo fo. Mae'n wneud yn wych o fama, dal efo'r bel yn ei ddwylo, mae'n cael ei dacl yn diwedd gan rhif 12 Glantaf. Mae'r bel wan yn dod allan drwy ddwylo olwyr Bromyrddin, ond mae Bromyrddin wedi gwneud toriad a maen nhw'n mynd am y llinell gais, a mae'n dal i fynd. Rhif 7 Glantaf ar ei ôl o, ond ydy wedi croesi yn di mae o. Bromyrddin sy'n deud gynta yn yr gêm yma. Bromyrddin ar y blaen a chyfle i ychwanegu trosiad i reid i hunain ar y blaen yn y ffeinal yma. 5 i ddim iddyn nhw fel mae'n sefyll, 7 os yw'r gic yma'n llwyddiannus ac yn di mai, felly 7 i ddim i Bromyrddin ar hyn o bryd. Gweld y cicwr yn codi bawd yma yn diolch i'w hyfforddwr am y gamoliaeth. Ac Ysgol Bromyrddin fydd yn cicio Glantaf, Glantaf yn cael y cyfle cyntaf i gael dwylo ar y bel yn y gêm yma. Y cyfle cyntaf nhw i ymosod. Yr gic yn un dda, allan yn llydan i'r dde, i rif 1 Glantaf. Fo'n pasio dwylo da gen Glantaf yn fama. 4 allan i 22. 22, 20, 13 i 12, a mae rhif 23 wan yn mynd ar garlam yn ochr gamu ac yn gwthio'r amddiffynwr i ffwrdd a mae o'n mynd i fynd yr holl ffordd. Rhif 23 sy'n sgorio gynta i Glantaf, cais wych ganddyn nhw o'r gic gynta. Dal gafel ar y bel, allan drwy dwylo, chwarae drwy'r cymalau a fynd yr holl ffordd. A cais wych iddyn nhw a'r trosiad yn gywir. Felly Glantaf yn ôl yn gyfartal yn y gêm yma, 7-1 fel mae'n sefyll. Mae'n debyg mae Glantaf ydy'r ffefrynnau, ond Bromyrddin wedi cychwyn cystal. Ond mae'n ôl yn gyfartal yma ar y gau rhif 1 ym Mhontscanna. Wrth i'r haul ddechrau machlud. Digon o amser i naill dîm neu'r llall fynd ar fuddugoliaeth a chipio'r gwpan yn y gêm yma. Gwpan blwyddyn 7-8 fysa hon. Bromyrddin yn dal gafel ar y bel yn y diwedd ar ôl adlamu i ddechrau. Amddiffyn cryf gan Glantaf. A'r bel yn dod allan rwan. Yn ôl i'r ochr arall maen nhw'n mynd drwy'r dwylo. Ochr gamu, da ni'n gwybod bod y gen yr hogyn yma draed gwych. Mae o'n llawn haeddiannol o wisgo'r sgidiau pinc. Gan mae gen o'r flash i wneud hynna. Mae Bromyrddin yn cael y bel allan unwaith eto wan. Yn dadlwytho. Chydig o le ar y chwith yn camu mewn mae o. Mae o wedi gweld cyfle ac ydy o medru mynd yr holl ffordd. Mae'n dibygol fod os yn neb mynd i ddal fyny o fo. Gwaith gwych ganddo fo. Gweld y bwlch. Ond mae o wedi cael ei daclo yn y diwedd. Fetre allan o'r llinell gais. Bromyrddin yn dal ar y bel. Honnau'n mynd ymlaen o'r dwylo. Lle mantais i Glantaf. Ail gyfle yn y gêm yma iddyn nhw gael ymosod. Be fedrwn nhw'n wneud o'r cyfle yma? Mae honna'n dod allan. Yr holl ffordd i'r yslys dde. Tacl wych gan Bromyrddin. A lwcus byd yn mynd dros y bel, felly Glantaf sy'n dal ar y bel. Ffigio, camu mewn. A dyma nhw'n mynd eto, rhif 12 rwan ar y bel. Fo'n ceisio dod o hyd i'r pas, ond yn neud y ddau dod allan o'r dacl. A mae'r bel yn wedi cael ei dwyn, felly Bromyrddin rwan yn camu eto. Ceisio dod o hyd i'r bwlch, tacl wych gan Glantaf. Dadlwytho yn effeithiol. A'r bel allan yn llydan a maen nhw'n mynd i sgorio eto. Ail gais y gêm iddyn nhw. Y drydedd yn yr ornest yma. A Bromyrddin sy'n mynd ar y blaen am yr ail dro yn y gêm yma.
dim byd i wahaniaethu y ddau dîm yma hyd yn hyn. Y ddau dîm yn edrych cyn gyfforddus ei gilydd gyda'r bêl yn ei dwylo. A chyfle rwan i Bro Myrddin dros i'r gais yna. Ac yn llwyddiannus. Felly 14-7 ydy hi ar hyn o bryd. Hanner ffordd i fewn i'r hanner cyntaf yma. Ac eilyddion i Bro Myrddin. Gemau 7 bob ochr yma. Mae caniatad i newid chwaraewyr fel mae'r hyfforddwyr yn dymuno. A cymryd mantais o hynna, dod â coesau ffres on ar sicrhau fod y lefelau ffitrwydd yn aros yn uchel, seibiant i'r bechgyn ar yr ochr cyn i nhw ddod yn ôl ar cyn pen dim. Ond Bro Myrddin sydd yn ailgychwyn pethau rwan. Hon yn gic dda yn ddefn i hanner Glantaf, ond mae'n cael ei dderbyn yn dda ganddyn nhw. Nhw chwarae drwy'r dwylo, dyma nathon nhw ar y cais cyntaf yna. Methu cweit mynd â hi yr holl ffordd allan yn gwaith gwych gan rif 12 i ochr gamu. Mae o'n dadlwytho i rif 13. A mae hwnna'n cael ei ddwy'n gan Bro Myrddin. Y bachgen yma yn chwip o chwaraewr, ond mae o'n colli'r bêl. Felly 22 Glantaf sy'n o'r bêl yn ei ddwylo. Mae o'n ceisio dod o hyd i'r bas. Mynd allan yn llydan mae o. Yn ôl tu fewn, mae'r dadlwythiad yn dod. Bêl yn mynd i bob man. A Bro Myrddin sy'n dal i gafal arni. Dyfarnwr yn hapus. A felly Bro Myrddin gyda cyfle i ddod ar bêl allan eto. Nhw'n cario'n gry, a mae honnau di mynd ymlaen. Felly sgarmes gynta'r gêm i ysgol Glantaf. 10 metr i fewn i hanner Bro Myrddin. Felly llwyfan iddyn nhw gael ymosod yma yma. Chydig o aros wrth i'r ddau renglaen ddod ati gilydd. 6 mewn sgrym yn 7 bob ochr, a mae hon yn sgrym dda gan Glantaf. Mae nhw'n mynd yn ôl i'r ochr dywyll. Falle'r opsiwn anghywir, ond mae'r bêl yn dal yn fyw ganddyn nhw. Rhif 14 sydd ar y bêl rwan. Fo'n dadlwytho i 22-12. Mae hon yn dod yn ôl fewn i ganol y cae. A'r holl ffordd allan mae'n mynd, ond nachdi. Mae rhif 1 di gweld bwlch, ond yn cael ei daclo. Am ddiffyn gwych gan y ddau dîm hyd yn hyn. Rhif 4 Glantaf yn ceisio camu am i mewn. Glantaf yn cadw'r bêl yn fyw yn dda, rhywbeth sy'n rhaid i chi wneud yn gemau 7 bob ochr. Ceisio osgoi tacl lle mae'n bosib. A rhif 13 sy'n mynd wan, mae o'n cael ei daclo. Am ddiffyn gwych yma yn y ffeinal cwpan y bechgyn blwyddyn 78. A mae honnau'n cael ei rhyngwipio, gwaith gwych. Ond mae o'n medru camu allan o'r dacl. Un amddiffynwr i giro. A mae'r amddiffynwr yna'n ei ddalo. A bêl yn nwylo Bro Myrddin yn dal i fod, chydig o le ar yr ochr ddena. Os edrych Bro Myrddin sythu fyny a mynd am y gwyngalch, a maen nhw yn cyrraedd cais arall i Bro Myrddin. Cais wych iddyn nhw. Cadw'r bêl yn fyw gyda yr chwaraewr yn torri'n rhydd ac yn medru dadlwytho a cael y bêl allan yn llydan. Felly nhw yn ymestyn i mantais 12 pwynt ar y blaen. Maen nhw rwan cyfle i wneud hynny yn 4-10. Gic galed. Chydig yn isel. Felly parhau yn 19-7 mae ysgol Bro Myrddin yn mynd fewn i hanner amser ar y blaen. Glantaf angen 2 gais i ddal fyny, o leia un o heina wedi'w trosi fod yn gyfartal. Ond digon amser i wneud hynny wrth i'r hyfforddwyr ddod i fewn at y tîmau i roed chydig o ysbrydoliaeth iddyn nhw ar hanner amser.
Dyma ni felly barod am yr ail hanner. Ysgol Bro Myrddin i ail gychwyn pethau. Dyma ni felly. Gic yn uchel. Gic dda. Glantaf yn delio gyda hi yn y diwedd. Rhif 12 yn dadlwytho i 23. Maen nhw yn ddefnydd i hanner i hynny yn y fama. Ond gwaith gwych gen 14. Ydy'r bel yna mynd i gael ei rhwygio nach dy'r dyfarnwr yn galw arnyn nhw i adael fynd. Felly Glantaf yn dal ar y bel. Allan mae'n mynd yn Llydan. Bach o gyflymdra gen rhif 13 ac ydy o'n mynd i fynd yr holl ffordd sy'n neb i weld yn mynd i ddal fyny efo fo. Un amddiffynwr arall i giro. Ond mae o'n medru cyrraedd ydy o. Nach di. Ydy wedi ymestyn dwy waith nach di. Mae'r dyfarnwr yn hapus felly cais i Ysgol Glantaf yn sydyn yn yr ail hanner yma. Mae nhw nôl yn y gêm. Gwaith gwych ganddyn nhw i gael y bel allan o Llydan unwaith eto. A cyflymder gwych gan rhif 13 i gyrraedd yr holl ffordd. Cyfle i drosi rwan i ddod ychydig yn nes. Di penderfynu mynd o dan y ffens. Mae rhif 12 Glantaf. Di penderfyniad doeth. Yndi mae o, cic wych. Felly Glantaf yn ôl o fewn. Un cais yn fama. 5 pwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm. Yn ffeinal cwpan y bechgyn blwyddyn 78. Glantaf yn ail gychwyn peth eto. Bro Myrddin angen dal gafal ar y bel yma. Cic dda, uchel, hongion honna i fyny. Mae'n adlamu yn garedig i Glantaf. Pwy sy'n mynd i gyrraedd yna? Bro Myrddin sy'n wedi cyrraedd y bel. Ond mae wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Felly sgrym i Glantaf fydd hon. Cyfle arall iddyn nhw. Ac fyddwn ni'n tybio mae allan yn Llydan fydd hon yn mynd unwaith eto. Bel i mewn i'r sgrym. Ac allan yn Llydan mae'n dod rwan. Rhif 22 allan i 20. Fy'n tendadlwytho i yr asgellwr. Mae o'n gyfle, mae'n gwthio'r amddiffynwr oddi arno fo. Ond yn cael ei ddal yn y diwedd. Felly ryc yn cael ei ffurfio a'r bel yn cael ei dal arni. Felly cic-gosb i Bro Myrddin bydd honne. Nhw yn ddebygol o fynd am yr asgell yma yma. Ond mae'n anaf. Felly fy'n ychydig o oedi. Di cael ei wyndio, da ni'n meddwl. Peth cas ydi hynny hefyd. Ond gobeithio fydd o ddim gwaith. Yr eilyddion dod. Cyfle iddo fo ymlacio am ychydig. Felly dyma ni eilyddio i Glantaf. Mae'r gic-gosb yn mynd y ffordd arall rwan. Glantaf yn tapio. A'r bel yn dod allan drwy'r dwylo. Rhif 12 yn gweld bwlch. Ac yn dadlwytho. 23 rwan. Fo allan i rhif 20. Mae yna ddyn y tu allan iddo fo, ond ar amddiffynwyr yna. Tacl dda am fanna gan Bro Myrddin. Mynd a Glantaf yn nes at yr Ystlys. A mae'r bel yna wedi mynd. Felly tafliad i Ysgol Bro Myrddin. Bwysig bod nhw'n medru adennill meddiant yma yma. Maen nhw'n ddefn ar ei 2 ar 20 i hunain. Felly mae rhaid i hon fod yn gywir. Y bel yn ei fewn, a mae yn gywir i Bro Myrddin. Ond yr amddiffyn yn y dda. Cyflymder y llinell yn dal fyny efo nhw, ond mae'r sgoriwr cynta ar wyb, a mae o'n mynd i fynd yr holl ffordd. Bechgyn Glantaf ar ei ôl, ydy'n mynd i gyrraedd, yndi mae o wedi croesi'r llinell, a mae o wedi tirio i roed Bro Myrddin yn bellach ar y blaen yn y ffeinal yma. Cais wych unigol ganddo fo. Yn i weld o'n neud yr un peth gyda'i gais cynta. Chwaraewr o fri.
un i edrych allan amdano yn y dyfodol, yn enwedig yn y gystadleuaeth yma, dwi'n siŵr. Y gic yna blwyddiannus, felly 24-14 ydy hi. Brom Ysgol Glantaf angen 2 gais i ddod yn ôl i mewn i'r gêm yma. 10 pwynt yn gwahanu nhw. Wrth i ni ail gychwyn unwaith eto yn y gêm yma. Gic yn fer. Felly byddwn ni nôl am gic rydd i Ysgol Glantaf. Nhw'n mynd am y tap sydyn. A dyna fo'n dod, felly dod yn ôl ffordd arall ma nhw. Am yr Ystlys y Gosa. Di Belyn yn cael ei ddwy'n yndi. Cic os bu Glantaf. Glantaf. Ar y bel, allan i rhif 12. Fo'n cael ei ddal yn y dacl. Yn cael ei ddal i fyny. Mae o'n dal ar ei draed. Eisiau mynd ar lawr, a mae o'n cyrraedd llawr yn diwedd. Dyfa'r yn galw ar y amddiffynwyr i atal fynd. Un yn erbyn un ar yr asgell bella yma, ond y dacl yn gywir. A mae o dros y bel, felly kick-osp i kick-osp i Glantaf. Gan fod yr amddiffynwyr oddi ar ei draed. Rhif 6 rwan yn cario, yn dadlwytho'n dda. Allan mae'n mynd yn llydan. Rhif 4 yn gweld bwlch, mae o'n camu mewn, yn cael ei ddal. 12 yn dadlwytho. 22. Yn ceisio dod o hyd i'r lle ar yr asgell chwith, ond yn methu. Felly aros yng nghanol y cae ma nhw. Mae hwnna yn gic i Glantaf, ond mae wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Felly sgrym arall fydd i. Glantaf yn ceisio rhaid y pwysau ar yma yma. Dim llawer i fynd yn yr ail hanner yma. Ac i lyddi eto i Bro Myrddin. Ac i Glantaf. Rhaid y blaen yn mynd i lawr. Y Belyn yn dda, ond dwi'n meddwl bod i wedi bwydo'n anghywir. Mae rhaid iddi fynd lawr y canol i'r ddau dîm gael cyfle i fachu ar y bel. Felly kick-osp i Bro Myrddin. Yn taflu allan fydd hon yn cario'n bwerus. Mae o'n gwneud hynny. Bel allan y llydan. Allan mae'n mynd eto. Bro Myrddin yn nesau at yr Ystlys bella. Mae hon wedi mynd ymlaen o'r dwylo, felly sgrym arall i Glantaf. Dim llawer amser ar y cloc yma yma. Felly cyfle i rhif 13 gywir o pethau. A mae hon yn gic-osp arall. Felly Bro Myrddin, Glantaf ddim yn dysgu, felly Bro Myrddin efo'r bel eto. Cyfle iddyn nhw ymosod, maen nhw'n mynd yn sydyn. Di'r dadlwythiad yna, yndi, mae'n adlamu'n garedig i Bro Myrddin. A mae'r bas yna wedi mynd ymlaen, mae'n debyg. Felly nôl am sgrym yr awn ni. 3 chynnig i Gymro i rhif 13. Felly dyma ni. Maen nhw wedi newid y mewnwr ebyn hyn, rhif 9 ar y cae rwan. Mae hon yn well. Mae'r bel yng nghefn y sgrym. Allan mae'n mynd yn llydan. Bach o le yn fama i Glantaf ymosod. A maen nhw yn ymosod, a mae'r rhif 20 yn mynd i fynd yr holl ffordd. Ydy o, dim mynd i gael ei ddal. Bro Myrddin yn cwrso'n dda, mae o'n medru dod oddi wrth y taclwr. A mae o'n sgorio. Cais i Glantaf. Ydy hon rhy hwyr. Y trosiad yn gywir. Ond dyna fydd diwedd y gêm. Bro Myrddin sy'n dod i'r brif ddinas ac yn trechu y tîm cartref. Glantaf yn mynd ar y siwrne fer yn ôl i'r ysgol yn waglaw. Ond llongwyrchadau mawr i ysgol Bro Myrddin. Enillwyr cwpan y bechgyn blwyddyn 7 ac 8. Perfformiad anhygoel ganddyn nhw yn y ffeinal yma, a Glantaf yn disgyn ychydig yn fyr.
Canlyniad cwpan felly blwyddyn 7. Game 7 cup result. Dyma ni felly yn y gêm ola, mae'n debyg ar gair rhif 1 yn hwrnament 7 bob ochr yr Urdd cwpan y merched blwyddyn 7, Ysgol Bro Pedr ac Ysgol Plas Mawr. Bro Pedr o ardal Llambed yn y Gorllewin ac Ysgol Plas Mawr yn wreiddiol o fama yng Nghaerdydd. Dyn nhw heb gorfod teithio'n bell. Dyma ni'n mynd felly. A mae Bro Pedr wedi sgorio yn syth bein yn y gêm yma. Cais gynta'r gêm iddyn nhw. Neu gywir o'n un yma, ne? Ysgol Plas Mawr sydd wedi sgorio gyntaf nhw yn y coch tywyll, Piws ar melyn. A Bro Pedr yn y du ar Piws. Felly Plas Mawr yn sgorio gyntaf yn y gêm yma. Ond digon amser i Ysgol Bro Pedr ymateb. Mae'r gic yna'n mynd yn syth allan, felly llinell a thafliad cynta'r gêm i Ysgol Bro Pedr. Mae cyhoeddiad ar yr uchel seinydd. Mae Steffan James wedi chwaraewr y diwrnod yma yn 7 bob ochr yr Urdd. Steffan James o Ysgol Bro Myrddin, a mae'n sylw ni'n aros ar y gêm yma rhwng Bro Pedr a Plas Mawr. Plas Mawr ar y blaen ar hyn o bryd. Nhw ddefn yn ei hanner eu hunain. Ac yn cael cic gos, mae'n bod yr chwaraewr Plas Mawr oddi ar ei thraed. Felly Bro Pedr sy'n aros gyda'r bêl. Mae honna'n gic gos arall. Mae nhw'n cael ei gyrru nôl 10 metr. Cam sefyll oedd honna. Yr gic yma i gael ei chymryd oddi ar y marc. Bro Pedr ar y bêl yn ddim yn ei harrier ei hunain. Nhw'n ceisio ochr gamu. Ceisio dod o hyd i le. Camu mewn. Mae rhif 9. Mae'n dal i fynd, ond mae'n cael ei thaclo yn y diwedd. Plas Mawr dros y bêl. Ond cic gosb arall i Ysgol Bro Pedr, a mae yna anaf yn fama i chwaraewr Bro Pedr. Mi'n debyg wedi cael cic yn y llygad. Felly chydig oedi yn y chwarae.
Ei nôl y chwarae. Mae'r gair i ddyn yn ffinal y merched blwyddyn 7. Dyma ni felly. Bro Peter efo'r bel ni dwylo. Maen nhw ar ei holi ar hyn o bryd. 10 yn tyrchu y bel yn yr ech yna. Bro Peter yn ceisio chwarae'r bel yn sydyn, ond yn methu felly tackle arall gan Plas Mawr. Tackle wych gan Plas Mawr yn fanna. Bro Peter yn dal ar y bel. Yn digwydd rwan. Neu by siŵr iawn lle i fynd, felly dadlwytho man o ceisio dod o hyd i'r bwlch. Nw'n ochr gamu rwan. Ac yn medru cael y bel i ffwr. Mae hwnna'n cael ei dwyn gan Plas Mawr. Na chdi, dal yn wylo Bro Peter. Nw'n Plas Mawr yn ceisio gwrthrycio. Mae hwnna'n mynd ymlaen o dwylo, felly mantais i Plas Mawr. A maen nhw'n mynd i sgorio eto yr ail gais yn y gêm yma. Yr ail gais i Plas Mawr, a maen nhw'n ymestyn eu mantais. Chyfle i ychwanegu 2 bwynt gyda'r trosiad. Gic yn yr isel. Felly parhau yn 12 i Plas Mawr yma pethau. Dyna ni'n chwarae eto yma. Bro Peter yn ôl yn yr un lle. Ddim yn ei hanner ei hunain. Plas Mawr yn amddiffyn yn gryf. Ddim yn ei dim lle iddyn nhw. Bro Peter dal efo'r bel ni dwylo. Rhif 13 rwan yn ceisio dod o hyd i fwlch. Mae hi methu Plas Mawr. Tackle fawr yn fanna ganddyn nhw. Ond cam sefyll. Felly kick-osp i Bro Peter. Nhw'n cymryd y tap. Ddim llawer o le yma. Mae tackle arall gan Plas Mawr. Mae hwnna yn llac a mae'n cael ei ffasio allan gan Bro Peter. Angen iddyn nhw geisio chwilio i gael y bas allan yn llydan. Ond ar hyn o bryd aros yn dyn man o pob un o'n nhw'n hel o gwmpas y bel. Neb allan yn llydan gan nhw. Lle sydd Plas Mawr ddwyn y bel am yma. Fydd Bro Peter mewn peryg. Tackle arall, ond kick-osp i Plas Mawr, tackle uchel. Ysgol Bro Peter ar y bel eto. Ac nhw yn ennill metre yn ara 10. Rwan maen nhw'n ceisio gael y bel allan. Ond dydy hwnna ddim yn mynd pellach na'r ail bas. Bro Peter yn dal gafal ar y bel. Nhw sydd wedi bod efo'r mwyaf feddiant yn y gêm yma. Mae hwnna'n cael ei ddwyn gan Plas Mawr. Rwan mae'n ei gylfedd nhw ymosod. A maen nhw'n torri drwy'r tackles. A'r bel yn cael ei dadlwytho. Dwylo da gan Plas Mawr a maen nhw'n mynd i sgorio trydydd cais y gêm yma. Felly 17-0 fel mae'n sefyll, cais wych i Plas Mawr ar ôl amddiffyn mor hir. Bro Peter yn neud y dda i gadw'r bel ni dwylo, ond bob tro maen nhw'n colli hi. Mae Plas Mawr yn bygwth. A tra maen nhw'n sgorio. A gic yna, gic dda. Fyny'n uchel a dyna fydd hanner amser 17-0. 19-0 hyd yn oed yn y gêm yma.
Plas mawr ar y blaen, a mae'n debyg bod y cwpan yn aros yn y brif ddinas. Dyma ni felly yn ôl ar gyfer yr ail hanner. Geiriau doedd, dwi'n siŵr, i ysgol Plas Mawr gan y hyfforddwr Griff Morgan o fanne. A'r un fath gan hyfforddwyr Bro Pedyr, gyda nhw lot o waith ei blaenau. Plas Mawr ydy'r ceffyl blaen ar hyn o bryd. Chydig oedi wrth i ni aros i'r bêl ddod yn ôl ar y cae. Yr holl chwaraewyr i gael un yn y barod. 7 munud i ddiffinio pwy fydd yn ennill y gwpan yma ym Mhontsgana. Y gic yna yn fer. Ond Plas Mawr, a mae yn mynd ymlaen o dwylo, felly dod yn ôl i'r hanner, y llinell hanner ar gyfer cic ryd i Plas Mawr fyddwn ni. Dyma ni felly Plas Mawr ar y bêl eto. Bob tro maen nhw wedi bod ar y bêl hyd yn hyn, maen nhw wedi sgorio. Gydyn nhw'n mynd i wneud rhyw fath eto. Yndyn man o cais wych iddyn nhw. Maen nhw'n mynd yr holl ffordd dan y pyst. Cais arall i Plas Mawr. Pedwaredd cais iddyn nhw yn y gêm yma. Mae hon does bosib allan o afal. Bro Pedyr erbyn hyn. Y gic yn gywir eto, gicio gwych gan ysgol Plas Mawr. 26 i ddim ar hyn o bryd. Eta 6 munud i ffwrdd o ddiwedd y gêm. Diwedd y gystadleuaeth. Mae'n ddal dipyn o rygbi yn mynd ymlaen ar gae Mhontsgana yma. Merched Glan Taf yn mynd am y fowlen ar gae rhif 2. Ond ar gae rhif 1 da ni'n aros, a Bro Pedyr efo'r bêl, maen nhw'n ceisio mosod rwan. Ond yn cyrraedd nunlla am ddiffyn eto, gwych gan Plas Mawr. Mae'r bêl yn dod allan rwan. Bro Pedyr yn mynd yn ar y 10 yn ceisio ennill y metre. Am ddiffyn arbennig eto gan Plas Mawr. Bêl yna, cael ei rhwygio y dinach, di lawr i'r tir maen nhw'n mynd. Allan mae'n dod, gan y mewnwr. Allan at yr ystlys maen nhw'n mynd, rhif 40 sydd yn cario. Mae hi'n cael ei thaclo yn penderfynu mynd lawr yn y diwedd. Eisiau cael y bêl yn lan allan drwy ddwylo'r cefnwyr. Bro Pedyr yma'n ochr gamu. Rhif 12, ond mae'r bas yn llac. Bro Pedyr yn cael trafferth ennill metre am fod am ddiffyn Plas Mawr y mor gadarn.
A mae honna'n cael ei thaclo dros yr Yslys, tacl ddwbl wych ar rif 18 gan Blas Mawr. Felly llinell lein o thafliad i Ysgol Bro Pedyr. Sgarmes yn hyd yn oed i Ysgol Bro Pedyr. Cyfle iddyn nhw, os ydyn nhw gael y bêl allan yn llydan am yma. Mae yna chwaraewyr yn aros ar yr Yslys. Aros i dderbyn y bêl. Mae'n bêl yn ymwneud fewn. Allan drwy'r dwylo mae'n dod i'r ochr. Ond yn penderfynu peidio pasio allan yn llydan a mynd ben ei hun ma rhif 10. Hi'n pwmpio'r coesau ac yn dal i fynd. Yn ennill metre. Ond yn cael ei thaclo yn y diwedd. Dyfarnwr yn galw ar amddiffynwyr i adael fynd. Rhif 8 yn ei thaflu allan i 20. 20 i 19. 19 i'r mewnwr. Plas Mawr yn trio cael y mewnwr i lawr ond yn methu. Metru yn y diwedd, mae honna wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Felly sgarmes i Blas Mawr. Mae nhw mewn lle peryg i ymosod yn fama. A chyfle gwych i sgorio 5 cais y gêm iddyn nhw. Mae nhw i weld yn amhosib i'w stopio gyda'r bêl ni dwylo. A fedrwn nhw'n gwneud hynny eto yn fama. Allan i'r dde maen nhw'n dod. Dyma nhw'n mynd. A mae hi ar garlam. Mae'n mynd i fynd yr holl ffordd am 5 cais Plas Mawr o'r gêm. Cynturio. Cais wych arall. Cais unigol. A Plas Mawr yn bellach ar y blaen. Dim gobaith gyda Plas Mawr i gael ei dwylo ar y gwpan yn fama. Ond maen nhw wedi wneud yn arbennig i gyrraedd y rownd derfynol. Mae hwn yn drosiad anodd iawn. Ac yn cael ei chicio chydig yn isel. A felly yn parhau yn 26 i ddim fydd e. Dyma ni felly nawr gychwyn unwaith eto yn y gêm yma. Mae hwnna i cymryd atlam oddi ar dwylo Bro Pedyr. Plas Mawr sy'n cyrraedd y bêl gynta. Bob tro maen nhw wedi cael y bêl yn hanner Bro Pedyr, maen nhw wedi sgorio, fedrwn nhw'n gwneud hynny unwaith eto. Tacl gan Bro Pedyr. Ac un arall yn dod o Plas Mawr i'r tir. A mae yna chydig o le allan ar y chwith yn fama. A os fedrith Plas Mawr ddefnyddio fo. Tacl dda gan rhif 9 Bro Pedyr. Dadlwythiad yn llac. Gic drosodd. O, mae'n gais wych. Cais y diwrnod i Plas Mawr. Cais anhygoel. Y gic fer dros y top. Ac yn cael ei chwrso yn gywir. A chais arbennig i Blas Mawr. A chyfle i ymestyn y fantais ymhellach. Y gig yna ddigon uchel ond ddim cweit ddigon cywir. Felly aros yn 31 i ddim mai. Dim llawer i fynd yn y gêm yma. Dyma ni felly munudau i fynd yn y gêm ola cwpan merched. Munudau i fynd yn yngwyl 7 bob ochr yr urdd. O, mae honnau'n mynd ymlaen o dwylo gan Plas Mawr. Na, yndi, mae yn ar dyfarnwr yn galw pethau yn y diwedd. Munudau eiliadau hyd yn oed i fynd yn y gêm yma. Plas Mawr gyda cyfle ar Bro Pedyr hyd yn oed efo un cyfle ola i ymosod. Y bêl yn cael ei bwydo i mewn gan Ysgol Bro Pedyr. Mae'n esgarmes wych gan Plas Mawr ond y bêl yn saff yn wylo Bro Pedyr. Bas yn llac, rhyw pwysau pellach ar Bro Pedyr.
Nhw'n ôl yn ddim, rhif 9 am yr hun gyflym. A mae'n mynd i redeg, ydy mynd i gyrraedd yr holl ffordd. 2 am ddiffynwyr i giro. Ond y dacl yn wych gan Plas Mawr, ond mae'n gwneud y dda i ddod allan o dacl yna. Yn dal i frwydro ar y pen pella yna. Mae Bale yn dod allan i Ro Pedr. Ond ddim yn mynd dim pellach na'r derbynydd cynta. A cham sefyll yn fanna. Felly kick-off bydd Ro Pedr. Ro Pedr ddim yn rhy awyddus i basio, felly mynd ben i hynna'n man o eto. Bale yng nghefn y ryc unwaith eto. A mae hwnna'n kick-off. Felly cael i'w gyrru nôl ddeng metr ma Plas Mawr. Ro Pedr gyda help y dyfarnwr yn dod yn nes ac yn nes at y llinell gais. Dyma ni felly cyfle olau iddyn nhw falle. 18 yn mynd ben i hun. Mae hi'n cael ei thaclo ond yn dadlwytho. Rhif 10 rwan yn mynd. Mae hi'n cael ei thaclo hefyd. Fetre allan. Mae Plas Mawr wedi dwy'n hi. Ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ond y Bale wedi cael ei rhwygro yn anghyfreithlon, felly kick-off arall i Ro Pedr. Felly un arall a Cherdyn Melyn, ond Ro Pedr gyda chyfle i ymosod unwaith eto. Rhif 18 sy'n mynd. Mae hi wedi allan i rhif 13. 13 yn mynd, a mae hi mynd i groesi am gais cynta'r gêm i Ro Pedr, am bydd hwnna ddim yn ddigon. Fyddwn ni ddim yn meddwl. Ysgol Plas Mawr 31, Ro Pedr 5 fel mae pethau'n sefyll. Cyfle i ychwanegu trosiad, rhif 13 fydd yn cymryd y gic. Dydy ddim mewn brys i wneud hynny. Ond cais wych gan Ro Pedr. Y gic yna ddim cweith digon cywir, a dyna fi diwedd y gêm. Felly ysgol Plas Mawr sydd yn dal gafal ar y gwpan. Y gwpan yn aros yma yng Nghaerdydd. Gêm wych. A Plas Mawr yn dod allan yn fuddigol. Ond llongyfarchiadau mawr i Ro Pedr hefyd ar ddod yn ail yn y gystadleuaeth. Maen nhw wedi gwneud yn wych i gyrraedd y man yma. Ond fel ddudais i Plas Mawr sydd yn fuddigol, a nhw fydd pencampwyr y merched blwyddyn 8. A mae hynna yn dod ar wsos i ben yn hwrnament 7 bob ochr yr Urdd. Wsos arbennig unwaith eto, llongyfarchiadau mawr i'r holl drefnwyr, yr holl dimer, holl hyfforddwyr a'r holl dyfarnwyr. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.